Binta, ŋa i kontoŋ waay, n faŋo baarimusoo. Binta, i niŋ baara waay, i niŋ baara. Binta, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ, i niŋ baara. I niŋ baara waay. Ali naa ŋa naa kinkilibaa miŋ, kinkilibaa be nte bulu. Kinkilibaa, jamba kataŋo. N ka a bee le miŋ. I ka a fo i ne ɲancoo. Ɲancoo ko ɲaadii? Ali niŋ baara. Ali ŋa taa jahannaba dimbaa see furaa ye. Wo loŋ tooɲaa ti waay. Ŋa ali bee kontoŋ minnu be yoo fiiroo la. Nat Njie, Nat Njie, ŋa i kontoŋ. Good evening. Good evening, Nat, ŋa i kontoŋ waay. I be Gambia le hani saayiŋ baŋ? Jaata Njie, i be Gambia le. Ŋa i kontoŋ Nat. Muna Sora, ŋa i fanaŋ kontoŋ. N kay Sora Muna, ŋa i kontoŋ, evening waay. Ali ka taa de, ali loo, ali loo, ali ka taa, ŋa ali faji ɲancoo la domandiŋ. Mbali ŋa so last track wo la, a ka a fo miŋ ye ko Jawiya, Jahannaba Dimba See Furaay. A ko Jahannaba Dimba See. Okay, you are back. A baraka waay, n kay Savaria. Ya enjoy. Mbali ŋa so ɲancoo la, a ko Jawiya, Haramu, Jahannaba Dimba ke Furaay. Ali lamoyi ɲiŋ na. Ali lamoyi. Wo loŋ tooɲaa ti. Ransford, ŋa i kontoŋ waay, haa? Alex Kala, Ransford, ŋa i kontoŋ. Jahannaba Dimba See Furaay. Ali lamoyi ɲiŋ misikoo la baŋ. Jahannaba Dimba See Furaay. Wo loŋ tooɲaa ti, i ka a fo ne ɲancoo. Ali naa jamba katawo miŋ, jamba katawo. Jahannama dimba se furai. Ali ŋa haraamoo bula la, haraamoo kay. A ko m bee denta miŋ na, m bee denta miŋ na. Tooɲaa, tooɲaa. Ok, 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 ok. M batu ŋa a daŋ jaŋ, ɲancoo, i ka a fo ɲiŋ ne ɲancoo. A ye wo le fo, moolu la feŋo, haraamoo, i ka wo domo, a ko jahannama dimba se furai. Nte maŋ a fo de, ɲancoo le ye a fo, anduŋ tooɲaa loŋ. Moolu la feŋo i ka baluu a la, a ko jahannama dimba a se furai. Well, ŋa ali bee kontoŋ. Ɲancoo tenkuŋ foloo, i batu foloo, i batu foloo, ɲancoo tenkuŋ. Ka be ne ɲancoo. So, ŋa ali bee kontoŋ, first, m be a fo la, auzu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. M be Allah subhanahu wa ta'ala tentu la, m be a warandi la bii fanaŋ m be baluwo la, aniŋ minnu be n jiibee kaŋ, m bee be baluwo la, n jaatoo be kendeyaariŋ. Alamaa ali bee soto jaata kendeyaa la aniŋ kayiroo la. Niŋ ŋa Ala tentu, ŋa a warandi, ŋa naa sali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kiisoo niŋ neemoo be a ye, Ala la joŋ ɲiimaa. M bee salaama. M be a fo la ali bee ko Ala baraka. Bii ko kaŋ, yanna kuwo loŋ ne rek. Corona le be keeriŋ, bari fo nte se funti. Wo le ye a tinna n leeta. Fo nte se funti. Corona te nte muta la, fo ŋa funti. Ok. M be ali bee kontoŋ na. M be n na musubaalu bee kontoŋ na, n na samakuŋolu, n na burumanjaŋolu, musoo suwolu, m be i bee kontoŋ na. Musoo kabunkajaŋolu, m be i bee kontoŋ na. Ali bee, ali too niŋ ali kontoŋo la, nte lemu ali la doctor, niŋ miŋ saasaata rek, ye n kumandi, ŋa tiketoo kuntu, ŋa naa i faji, hani i be Bombay le, hani i be Rio de Janeiro, n si taa i kamma. Bari keelu niŋ wolu saasaata nak, ali kana n kumandi de, ŋa ali daani, keelu niŋ ali saasaata, ali taa RVH Banjul, Doctor Mendy bi jee, i ye taa keelu topatoo, nte nte wo ti. Nte nte wo ti de. Ok. Maa ngi nuyu suma jeeg yi nag, nuyu jegemaar yi, jeegi tàkkusaan yi, jeegi timis yi, nuyu naa leen yéen ñépp seen tur ak seen sant. Di nuyu suma mbokki Baay Faal yi, ak sa Yaay Faal yi, nuyu naa leen yéen ñépp seen tur ak seen sant. Bii ŋa miŋ soto, ɲiŋ musundiŋo n na a diyaamuta, a maŋ mee baake de. Last week le n na a diyaamuta, n ko a ye programoolu be n bulu le, but a ko ate taa is urgent. Miŋ ye a tinna urgenta, ali be a loŋ na le. So n ko a ye okay. A be n noo kaŋ, so fo ŋa a la kuwo fo, because ate taa maŋ mee baake. So ɲiŋ musundiŋo miŋ keta, a be tubaabuduu jaŋ ne. Bari a be siiriŋ a dammaa, bari diŋo be a bulu le nak, a divorceta, a be siiriŋ 4 years. A ko sanji 4 a be siiriŋ tubaabuduu jaŋ. Sanji 4 a be siiriŋ. Bari a be dookuwo la. Luŋ kiliŋ sanji 4 bota jee, a ko m batu ŋa n diŋolu samba Gambia, i ye taa n baamaa jiibee, i mama. Wo tripoo, a ka taa wo le la de. A ko a ka taa baa le jiibee. But i buka a loŋ, shit happens, kuwo ka happen ne. A ko biriŋ a taata Banjul, a la 3 weeks o kono, a niŋ kee mitta jee. N ko a ye kumba niŋ kee mitta jee, i ye a loŋ ntolu semester, ntolu loŋ maalaŋolu ti, ntolu keelu. So musoolu, alitolu loŋ kumbalu ti. Ɲiŋ kumba nte le ŋa wo dii ali la de. Nte faŋo, ntolu maalaŋolu le ti, alitolu mu kumbalu ti. So biriŋ a taata Gambia, a keta kumba ti. So ɲiŋ kumba, ate fanaŋ be a la holiday la, aniŋ ɲiŋ kendiŋo ye a faa ɲoo buloo kono. Kuuɲaa ɲiŋ safita, diyaata, i ye futuwo fo. Biriŋ i ye futuwo fo, a ko a ko kendiŋo ye ko, bari musu doo be ite bulu le foloo. Nte wo ko kendiŋo diyaamuta, a diyaamuta, kendiŋ ko a ye ko niŋ n na musu kee baa be diyaamu la le. Haa, kendiŋo niŋ musoo diyaamuta, a ko kuwo bee, i ko is okay, haa, ate mu misilimoolu ti, a se futuu wo siifaalu. A ko musoo ye okay, saayiŋ m be futuu la le. Musoo ko a ye okay. So i ye kuruwo talaa gaayindi teema, janniŋ a ka naa de. So a seyita naŋ, a ko a ye ko m be seyi la ŋa couple of months dookuu, ŋa naa muruŋ naŋ, ŋa i futuu tubaabu siloo kayitoo ye duŋ, ŋa naa i naafee naŋ. Then musundiŋo taata, naata muruŋ naŋ. A ko n ye ŋa dookuu fula le taa, aniŋ some kind of a contract, whatever. A buka a diŋolu faŋo je baake, a dookuu taa, a ye dookuu ke. A ko 5 months a ye dookuwo la. Wo 5 months o kono, meanwhile a dookuwo la, a ka kodoo kii kendiŋo ye Gambia, saa ate ka kendiŋo la sinkiroo joo, kendiŋo niŋ a la musu keebaa. So i bi jee, kendiŋo la musu keebaa ye diŋo soto. So i ye a kumandi. A ko a ye ko n na musoo wuluuta jaŋ ne. Ate le faŋo ye kullee ke. Ɲiŋ musoo miŋ be tubaabuduu de, ɲiŋ Kumba faŋo, ɲiŋ Kumba. A ko ate le faŋo ye kuroo, a too le, ate le faŋo ye faŋ kullee. Bari biriŋ 5 months wo banta, a murunta jee after a niŋ kendiŋ, a ko biriŋ a funta a ye kodoo faliŋ, a ko n ɲe first day i funtita a ye kodoo faliŋ, a ye a landi laaraŋ kaŋ, 150,000 dalasi. Dalasis, a ye wo landi laaraŋ kaŋ, kendiŋo naata, a ko a ye ko, ok, janniŋ n be futuu la, a ko a ye kodoo fele jaŋ. Sankumantee sonoo loŋ rek, n na kotokee ko di, sankumantee sonoo, itolu le ka wo. A ko kotokee ko, kodoo fele, i lafita pocket money miŋ na. Kotokee kodoolu bii, a lafita miŋ na, a ye doolu ke a la poosoo kono. N ko a be santo. Kotokee be santo, fo a ka smile. Yes, nte le ŋa wo ke jee, fo a smile ta fo a maŋ smile baŋ, mutu wo. Nte le ŋa wo ke jee. Bari fo a ye smile, ŋa wo loŋ ne kodoo. Then, a ko i be wo le to, i naata futuu. Bii i taata justice ye kuwo ke, i futuuta, musundiŋo naata muruŋ naŋ. A ye dookuwo ke kotenke, a ye lawyer joo, i ye kodoo bondi, i ye lawyer taa, fo kendiŋo la visa dunta. Kendiŋo naata naŋ. Biriŋ visa dunta, kendiŋo naata naŋ rek. Kendiŋo ndeysaan, miŋ ye ate kuwo ti, a la karaŋo maŋ jamfa. A buka kuwolu bondi ɲoo to, ate ka a miira, i ye a loŋ. A moyi le moolu ka a fo ko, yes, niŋ i taata i be 5 years o dii la i la, then i ye passport o dii i la, wo le be ate kuŋo kono. Haa, but luckily, ate be wo kiriŋ karamoo miŋ be i la jee, i taata mansa ye ka taa daamiŋ immigration, whatever. So musundiŋo niŋ a la lawyer musu doolu diyaamuta. Lawyer ko a ye ko wo fanaŋ mu musoo le ti, Pakistani loŋ, fo Indian munoo loŋ, a ko a ye ko naa naŋ. A ko a ye ko i la ɲiŋ kee, ŋa a loŋ i ye kee loŋ de. Kanoo be kee la, a ko a ye bari i kee kuu. Ɲiŋ. I maŋ ɲiŋ ka a fo nte ko 5 years wolu kana baŋ fo m maŋ a loŋ passport, a maŋ kuwolu bee loŋ. A ko a ye ko niŋ n ye fenkoo soto saayiŋ. Lawyer ka ɲiŋ fo a ye. A ko a ye n ka idea le dii i la doroŋ. Because nte ŋa case jamaa soto jaŋ, kee niŋ musoolu teema. Niŋ i kilita i ye fenkoo soto i ka musoolu dump le. So a time ta, so i ye 1 year dii a la, kendiŋo i ye 1 year dii a la, bari ate fee, i ye sanji 5 le dii a la. I seeta suwo kono, i bi jee, i bi jee, kendiŋo buka time wo faŋo dii a la. A ko kendiŋo la time wo faŋo, pour ka a dii a dookuwo la, a be telefonoo bala, a niŋ a la musu keebaa diyaamu kaŋ Gambia, a niŋ moo doo be diyaamoo la. Fo luŋ kiliŋ, a ko a ye ko, look, nte ɲiŋ taa la. Hani a ko i ye laa kendiŋ ko ate bataata le, biriŋ ate bota airport. Can you imagine that? Ɲiŋ naata saayiŋ, almost a year, a ko airport bataa le be a fee ɲoo la. So a niŋ a musu keebaa ka diyaamu. So musoo ko a ye ko, niŋ ite te sii la noo koteŋ, a ko n ko perfume daa wo daa diyaata n ka wo saŋ ɲiŋ kendiŋo ye. N be feŋo saŋ na a ye rek, n ko a ye ite fanaŋ i sankuta juuna le Dukare, ala domaŋ domaŋ, domaŋ domaŋ loŋ ɲiŋ ti. A be kendiŋo maakoyi kaŋ wo la, kendiŋo perfume be saŋ na, samatoo beltolu be saŋ, n ko kendiŋo a ka a pimp le. Ali ye a loŋ n ka miŋ fo, i ye a loŋ i ka motoo pimp le. Bari ɲiŋ ke kendiŋo ka a pimp le. Kendiŋo extra diyaata faŋo, extra. So saayiŋ, i ka naa duŋ ɲoo la, a ko kendiŋo saayiŋ niŋ i te tara ɲoo kaŋ, it's too much, n lafita n na buŋo bula. I la kee daŋalita naŋ ko a te buŋo bula la. I ye poliisoolu kumandi a kamma, a ye buŋo bula. Biriŋ a ye buŋo, a taata dende dulaa doo to, musundiŋ ko a ma a be daamiŋ. Saayiŋ a realize ko, ɲiŋ September miŋ ka naa naŋ, August or September, a la kayitoo be baŋ na. Because a maŋ mee jee, ɲiŋ kendiŋo a maŋ 1 year soto jaŋ tubaabuduu. Moolu le be a fo la a ye ko, hey, ɲiŋ te mu 5 years ti de. Saayiŋ a be musundiŋo dewo kaŋ saayiŋ. Saayiŋ ne faŋ a be musundiŋo dewo kaŋ. Ka a ɲini, a ye musundiŋo kumandi, musundiŋo ko, i naata n naa fee jaŋ, n na kayitoo lafita i ye a ke, musundiŋo ko a te ke la. Nte, n na kuu ti jee, wo be niŋ poliisoolu bulu jee. Nte ɲiŋ saayiŋ la, n maŋ i naa fee wo la jaŋ, parce que biriŋ n ye ite je, alitolu, ali la fa kuu le si tee la n kamma. Saayiŋ, a la musu keebaa miŋ be Gambia, wo fanaŋ ka musoo call, ka a fo a ye ko, haa, ntolu bee kee mu ɲiŋ ti, ite le a bo jaŋ, i ye a maakoyi, wo fanaŋ be a convince kaŋ, musundiŋ ko, a ko laa, Sulaalu ko di, laa, niŋ Sulaa ko i ye laa, wo la a te ke la. A te ke la. So i be wo le la jee, saayiŋ musoo be a kuma la Gambia, ɲiŋ fanaŋ be a kumandi la, a fanaŋ daŋalita, a ko a te ke la. So saayiŋ, a ko ɲiŋ ne ɲiŋ miŋ bee ka ate la. A be moolu ɲininkaa la de, moo doolu be kaŋ faa la le, Samba faŋo be, a maŋ duŋ foloo, ko a be dookuu la, ŋa Samba be duŋ na. A ko moo doolu be kaŋ faa la, bari moo wo moo ye miŋ miin, ite feeling o ye diyaamu, i la opinion miŋ ti, i sa jiski, ite ko miŋ ti, i ye a fo. Parce que a lafita karaŋ na le, aniŋ musoo doolu fanaŋ ye i kee kuu. Ɲiŋ ne keta ɲiŋ na. So saayiŋ kendiŋo la visa be bo la jee la first tampo, August or September. Saayiŋ kendiŋo ye a loŋ ko i ye miŋ fo a ye, ɲiŋ mu 1 year ti, ɲiŋ te sanji 5 ti. Maybe sanji 5 a ka bori la le. So saayiŋ ɲiŋ ne be keriŋ. So saayiŋ, alitolu se miŋ ne fo noo, niŋ ali ye call ke, ali be miŋ ne fo la musundiŋo ye. Ali be miŋ ne fo la musundiŋo ye, a se miŋ ne ke noo, ɲiŋ Kumba. Ɲiŋ Kumba taata Gambia, so ɲiŋ ne keta a la. Bari a naata muruŋ naŋ tubaabuduu le de, kendiŋo naata, bari saayiŋ kuwolu keta teŋ. Kuwolu keta teŋ. So niŋ miŋ se kuu fo a ye, ŋa a loŋ, n ka a je jaŋ moolu be, i ye miŋ ke, bari nte ŋa miŋ fo a ye, nte wo fo la faŋ, moo bee si naa diyaamu. Ok. Waaw, li ma doon wax mooy, n ko suruwaa la, li ma batu jaŋ foloo, bari niŋ n canta dama, ali ye n jaasu jee. Li ma doon wax, benn jeeg la, fii la nekk bitim réew, Gambian la. dafa divorce oon, sëyam dafa tasoon, foo sëyam, mu am ñaari doom, mu toog bitim réew, fii la nekk, mu toog 4 years, 4 at, i ka a fo ñaadi le, benn, ñaari, ñetta, ñeenta, 4 at, 4 years, demul Gambia, amul relationship sax. So dafa jékki-jékki rek after 4 years, mu ne xaaral ma dem Gambia, ma yóbbu xale yi, ñu dem seeti seen maam. Waaw. Bu mu demoon Gambia, si la tase ak benn waa ji. Waaw, xam nga moom léegi kumba la. Kumba bi dafa dem Gambia, parce que ñun semester yi, góor yi, ñun ñooy maalaŋ yi. Waaye jigéen yi, yéen a kumba yi, man maa leen jox tur boobu de, kumba yi. Kumba bi dem Gambia nag, mu nekk foofu, mu tase ak waa ji. Xam nga, affaire bi saf, affaire bi saf, neex ba joole, affaire bi neex ba joole, ñu ne sëy. Waaw, waa ji mu ne ko de foog ma takka la. Mu ne ko déedéet, yow da nga am beneen jabar. Waa ji mu ne ko ne d'accord, loolu du problème, mun naa wax ak suma jabar bi. Aawo bi, waa ji dem ñëw, mu ne aawo bi, lu mu wax, mu ne aawo bi, mu ne it's okay. Ok, mu ne ko ne everything is fine, yónni guru, after moom mu ñibbisi. Mu ne dinaa ñibbi ma liggéey couple of months pour ma ñëw ñu sëy, like paper business, paper sëy bi, tubaab, waaw. Loolu la def. Mu ne bu mu ñibbi Angleterre, dafa liggéey ñaari liggéey, doomam yi sax pour gis leen problème, dafa liggéey comme dof. So léegi, waaye muy liggéey fii, muy yónni, moo yore dapaas, I don't know, dapaas ou dapaas, moo yore boobu, mu ngi mel ni dafa yore góor gi ak jabaram. Waaw, moom mu nekk fii ak ñaari doomam, muy toppatoo ñaari doomam yi, muy toppatoo koto bi tamit Gambia. Hey, koto bi dafa lucky de, koto bi dafa lucky, dafa lucky de. Foofu la nekk, aawo bi wasin, koto bi call ko, mu ne ko ne, ah, jabar, xam naa ne mu ngi koo wax ay chocolate yi, ay honey yi, ay whatever. Mu ne ko ne suma jabar bi wasin na de, waaye xaalis. Mu ne ngénte boobu moom moo ko def, ku liyo, ate le wo fanaŋ ke jee, mu yónni xaalis, baby bi, gaa yi dance, def lu nekk. After 5 months, mu ñibbi, mu dem Gambia, mu ne bu mu dem mu wecci xaalis, mu teg xaalis si kaw lal bi, about almost 150,000 dalasi. Mu oo jëkkëram nag. Xam nga léegi jëkkëram nag, mu ne ko ne, ah, mu ne ko, ah, nijaay, nijaay, yow kay moom loo bugga fii sa pocket money? Nijaay bi tamit tiba, suma koto bi dafa tiba, dafa kontaan di, mu tiba waaye mu ngi ok. Waaw. Foofu leen nekka, ñu dem justice, sëy, jigéen mi ñibbisi. Mu jël lawyer waat, mu liggéey, liggéey lawyer pour waa ji kayitam. Mu succeed, waa ji ñëw. Waaye waa ji jàngam mi soriwul de, jàngut noonu, jigéen mi lu mu wax. So léegi waa ji dafa foog ne moom mu ngi dégg nit yi ñu ngi wax 5 years, 5 years, 5 years nga dee am, nga am passeport. Moom si boppam foofu la nekk, 5 years passeport. Mu find out ne léegi dañ ko jox 1 year. 1 year lañ ko jox de, mu start di isi jikko njuuj njaaj si biir néeg bi nag. Waaw, pour mu jox jigéen bi time am sa liggéey la. Su ko buggee jox time, mu ne ko ne man dama soona, depuis airport bi fii 2 hours drive la. Depuis kañ moom mu ne dafa soona? Mu ngi wax ak aawam bi Gambia. Jigéen bi bugg a dof foofu. Léegi mu ne ko ne, man xam nga lan la, duma mun a nekk ak yow fii. Jeex na, jeex na, dama bugg nga génna. Mu ne du dem. Param param du dem, police yi ñëw, ñu ne ko génnal. Waaw, jigéen bi bugg la fii, fii néegam la. Mu dem one of the place, one of the friend place, foofu la nekk. Léegi ñu ngi ko won ne yow sa kayit bi du 5 years de, lii dafa expire August, September, kayit bi dafa expire 1 year la. Mu foofu la mu tiitee fa rek, mu start di call jigéen bi, di ko ut. Mu ngi ko wax léegi Mr Nice Guy. Léegi he turned to be Mr Nice Guy. Loolu la def, loolu la def. Mu bugg a ko sweet talk nag. Mu xam ne jigéen bi fu mu nekk nii kooku decide na. Mu ne ko déedéet, du fii. Mu ne ko suma stamp bi, dama bugg a pour yaa war a sign fii. Mu ne ko déedéet. Léegi jabaram tamit Gambia, aawo bi tamit mu ngi call jigéen bi, mu ngi ko wax ne, xam nga kii suñ jëkkër la. Lu mu wax? Jigéen bi lu mu wax? Mu ne xam nga kii suñ jëkkër la. Ñu war ngaa koo dimbale, war doo koo bàyyi foofu, xamul kenn foofu. Mu ne ko ne déedéet, duma ko def. Yéen da ngeen complot, da ngeen plan something. So léegi foofu leen nekk léegi. Jigéen bi mu ne, ok, léegi dugg na, dafa demoon liggéey, léegi dugg na, moom tam mu ngi toog jonkon foofu du déglu. Ku bugg a call, su fekkee ne yow la, moom lu mu war a def léegi? Dafa bañ ne gaa ñu ngi koo call. Lu mu war a def léegi? Léegi dafa téye loxoom. Du yónni dapaas, duy jënd góor gi ay Armani, ay Tom Ford, you name it, ay Dolce and Gabbana, ay million parfum yi noonu, xam nga rek, parfum yëpp maa ngi ko amee nag, loolu tam maa ngi ko wax, parfum yi, you know, ay Jean Paul, waaw. So léegi moom amul yooyu. So léegi jigéen bi lu mu war a def? Ku bugg a call léegi nga may ko idea, bu leen ko rus nag, ku bugg a wax rek nga wax. So the lines are open léegi. Ku bugg a call, Messenger or video call, you let me know, or WhatsApp. Nga call, nga contribute. Jigéen bi dugg na, mu ngi jonkon foofu di déglu. Waaw, so lii la de, ku bugg a call. N baadiŋ musoolu, niŋ miŋ lafita call ke la, so saayiŋ a be teŋ de, because kel, yes, n ka Saliba safe kaŋ. A ko, how can this woman, hey, be a fool? Yes, Sali wo fo jee, a fo jee, wo loŋ tooɲaa ti de, nte faŋo jaahalita le. Sali ye miŋ fo wo loŋ, nte faŋo jaahalita le, because nte faŋo biriŋ ŋa ɲiŋ moyi, a ye ɲiŋ fo n ye, n ko a ye ite ɲoŋ, n ko a ye na open, n ko a ye ite ɲoŋ musu daa yeleliŋo. Ha? N ko a ye ŋa ne ka fo fure diŋaŋ. Ke, alu ɲinnu siyaata le de. Ali ɲiŋ ne taa moyi. Ntolu maalaŋolu fanaŋ doolu bi jee, i ka a ke maalaŋolu la le. Sooniŋ kumbaalu fanaŋ taata jee, ceperiŋ fanaŋ bi jee, i ka a ke maalaŋolu la, i ko maalaŋolu fanaŋ mu daafoolu. So niŋ ceperi taata jee, kumbaalu fanaŋ taata jee, keelu miŋ fanaŋ bi jee. So m be ke la ɲaadii? Cat and mouse business. Tom and Jerry. Tom and Jerry. M be ɲoo balama la jaŋ. Yes. So saa ala kuwo wo le ɲaama. Ala ɲiŋ kuwo, n ko a ye ko kendiŋo, nte ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ɲinaa. N ko a ye ite lokita le. Niŋ i ye miŋ mura kuŋ kono nuŋ, niŋ sanji luuluu naata, ɲiŋ ka ite jenkendi le. Ɲiŋ ka ite jenkendi le. Moo la dapaasoo be i bulu. I maŋ balafaa wo ye de. A la dapaasoo be ite bulu. Ite nene maŋ karabanjiyo miŋ faŋo maa, pafimoo miŋ faŋo maa, ɲiŋ ka wo le dii ite la. Ha? A be, i ye a loŋ musoo, déjà, musoolu bee ka lafi wo le la. I ka lafi niŋ i ke funti la, moo bee ye a fo ko, wow, Doctor T jiibee, Doctor T be heavy ne ma, Doctor T la musoo be a topatoo kaŋ ne. Musoo ka lafi wo le la. Yeah. Like Liberia nuŋ, ntolu Gambia, m maŋ a miira wo siyaata jee baake. But Liberia nuŋ, niŋ miŋ ka kacaa niŋ Sierra Leone nuŋ, especially Liberia. Wolu musundiŋ ko n ye ko, a ko n ye ko ntolu la keelu, we dress them. Wolu kila bi men, they dress their men. N ko ntolu ye a fanaŋ a ka ke le, bari a te ke la ko ntolu ye a nak, but i ye a loŋ, musoo ka lafi wo le la, a ke feŋ diimaa duŋ. So ɲiŋ musoo fanaŋ, a be wolu ke kaŋ a keemaa ye, but luckily, kee naata turn. A kana ɲoŋ konkoroŋ jikoo naa fii a ye. Bari a maŋ ate wati de. Kaatu ɲiŋ August kono, niŋ September, niŋ kuwo ɲiŋ expire rek, a bi taa muntoo le. Musundiŋ ka taa safe la bii, a ye kodoo miŋ ke a kunto, yes, wo keta a kunto le. A naata a regret. Kodoo miŋ ke a kunto, wo keta a kunto le, a naata a regret. Bari saayiŋ, kuwo ɲiŋ a be laariŋ teŋ. Aduŋ n ko a ye ko, hey, n ko a ye nte niŋ musu jamaa diyaamuta de. I dammaa nteŋ, doolu la story niŋ ŋa a fo i ye, i be i kuŋo muta la. Ite faŋo taa nteŋ feŋ ti. Ite fele, i maŋ koridaa dii ɲiŋ na. Nte ŋa musoo je le, a ko ate niŋ kee kanuta le, a maŋ i faŋo sii, you know, a ye dookuwo ke, kendiŋ, a ye koridaa saŋ, kendiŋ ka a ye ntoo ke jee. Bari wo fanaŋ mu another program le ti. Wo fanaŋ mu another program ti. Yes, ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ. So musundiŋo, a niŋ a diŋolu naata. I munta tubaabuduu, i be daamiŋ. So kendiŋo, hani saayiŋ kendiŋo be a hustle kaŋ. Kendiŋo la musu keebaa be a kumandi kaŋ. Wo be a fo la a ye m bee kee loŋ ɲiŋ ti. A ko kendiŋo maŋ dulaa soto. A be taa daamiŋ. Musu keebaa ka wo le fo, a ko a ye ko kendiŋo maŋ dulaa soto, a be taa daamiŋ. So wo le be keeriŋ. So n ko a ye ko ite le ɲiŋ, a kuwo manita baake, bari nte ŋa miŋ fo a ye, a kana a ke. I ye a loŋ niŋ i ye keelu fo jana, i si musoolu fanaŋ fo jana. Ntolu maalaŋolu fanaŋ, i ka a ke n na le. Yes. So kumbaalu fanaŋ, i ka a ke ali fanaŋ na le. So minnu be Gambia wo kaŋ, i be nteŋ de. I be nteŋ de. Gambia n ko, there is a very nice, decent guys there, boys all. Men, they are there, very nice, decent, honest. Wolu honesty be i baloo kono. I bi jee le. Bari harijee le ka wo sii i la de. Harijee le ka wo sii i la. Harijee le ka wo sii i la. Kee kendoolu bi jee, a maŋ ke ko, you know, i be m bee put la into one basket. Wo nteŋ. Kee kendoolu be Gambia le. Musoolu fanaŋ miŋ ka taa Gambia, kumbaalu miŋ ka taa Gambia, i ka taa keelu miŋ Gambia, doo bi jee keelu ka a boyi kaŋ. Wo fanaŋ kee kendoolu bi jee le. Keelu miŋ fanaŋ ka taa Gambia, i ka taa musoo ɲinoo, i be a fo la ko, ɲiŋ musoolu bee keta teŋ. Wo nteŋ de. No, ɲiŋ bee, ɲiŋ deŋ bugee, ɲiŋ cepe, gëmuñ dara, ɲiŋ gold digger and vanity. No, i be nteŋ. Kendemaalu bi jee le, because ite ka be minnu fee, wolu ka wo doolu bee too tiɲaa. Bari niŋ n ko m be wo jiibi la, moo te futuu la jaŋ. Moo te futuu la jaŋ de. Moo te futuu la jaŋ. A keta ko rek, a keta ko moo doolu buka lucky. But moo doolu, for how long, so many years, wolu taata le musoo soto Gambia. Bari hani saayiŋ wolu niŋ wolu be ɲoo kaŋ ne. Bari minnu ka a bee tiɲaa, wo le siyaata de. Keelu kono aniŋ musoolu kono. That's the fact. That's the fact. Minnu ka a bee tiɲaa, wo le siyaata. Wo le siyaata, minnu ka a bee tiɲaa, wo le siyaata. So jaŋ, Jaŋ a maŋ ke bee ti. Nte ŋa a loŋ tiɲaariŋolu miŋ ka tiɲaaroo ke, wo siyaata baake. Because i ka a miira tubaabu duu taalaal su ala, su boy yi ñëwee nag, maalaŋo yi, ñu kamase leen, parce que maalaŋo yi nanduñ. I ko ntolu maŋ nanda. Wo le tooɲaa ti. Ok. I ko ntolu maŋ nanda, i ka n jiibee wo le ɲaama. So musoolu fanaŋ, niŋ ali fanaŋ taata jee, i ko Kumba le naata le, i be desperate ne. Doolu ka wo le fo. Doolu ka wo le fo. I ko Kumba le naata le, ɲiŋ ne be keriŋ. So niŋ Kumba miŋ maŋ loki, i ye ite muta, i ka kuwo fo, ite fanaŋ ko ite le bi jee, i miira time taa. Ɲiŋ ne kana happen. Bari ɲiŋ musundiŋo, ate a be miŋ regret la baake, ok, a ye kendiŋo diŋo kulli, kodi baalu be dii la, sinkiroo be ate bulu, a be a bee topatoo la. Wo, ok, in another way, school and dandi, baawo a bala fo ate ye la kede dandi. Bari saayiŋ a lokita le, a maŋ naa kayitoo, m batu ŋa ɲiŋ, m maŋ a loŋ, m batu ŋa ɲiŋ, ŋa lamoyi ɲiŋ na baŋ, ali m be a la. Moo le n voice ye ŋa na lamoyi wo la, ate buka na kadi. Wo yaay, ate buka ya, m buka lamoyi ate la. Ok. Ok, m batu ŋa naa ɲiŋ taa foloo, ɲiŋ doo, ali sorry de. Because ɲiŋ miŋ ye n safee teŋ, a ka, m be a fo la ɲaadii de. A fonita baake de, m batu. Kendiŋ doo le safee naŋ, m batu ŋa. I ye a je, ŋa ɲiŋ audio miŋ lamoyi, ɲiŋ kendiŋo fanaŋ ka, ate fanaŋ be situation o kono nak, you know, a ko musoo fanaŋ ye a ke ate la. N ko ali ye kuwo je de. N ko ali ye kuwo je, bo ɲiŋ kendiŋo miŋ ye a fo ko musoo le ye a ke a la, you know. So, but moo doolu le n kumandi jaŋ maŋ na. Yeah, because kendiŋo miŋ ye n tenke jaŋ, a ye wo le fo. A ko ate fanaŋ naata musoo naafee la, a maŋ kari 6 ke musoo bala. Aniŋ musoo maŋ, ŋa a miira, wo fanaŋ kari 6, a be ke la 4 ti, 5 months. Musoo fanaŋ ye problemoo create a ye. A ka tu wuuru la buŋ kono. You know, hani a sarata musoo kaŋ, musoo ka wuuru, fo neighbor ka naa naŋ. So ate fanaŋ na futoo tiɲaata wo le ɲaama. Ɲiŋ fanaŋ ye wo le fo, a ko n ka miŋ fo tentiŋ musoo la, wo a be keriŋ na ko bari ate fanaŋ ye ɲiŋ siifaa fanaŋ ke a la kari 6 doroŋ, a ye musoo bondi Gambia. Wo fanaŋ ye kuwo bee ke musoo ye Gambia kari 6. What, miŋ ntolu la problemoo? If she does, mighty. N ko, musu doo fele wo ye safeeroo ke jaŋ a tondi, a ko a kana kee murundi. Mari Caam ko, Mari Caam Maane, a ko a kana kee murundi, niŋ a ye wo ke, she might regret. Mari, ɲiŋ, i ko a be a regret la le. Ok. Ok, a be i fanaŋ moyi la le. Ok, a be i fanaŋ moyi la le. So, ite ko a kana murundi. Ok, i be moyi la le. And then, n ko, Hawa Sonko ŋa i kontoŋ waay. Dede ŋa i kontoŋ waay. Madame Darame. Madame Darame ŋa i kontoŋ. I ye a je n ka miŋ fo jaŋ, i maŋ ɲiŋ kendiŋo je, wo fanaŋ ye miŋ fo. Yes, i maŋ ɲiŋ kendiŋo je, wo fanaŋ ye miŋ fo. Ŋa naa ɲiŋ jiibee. Ok. Allo, i ka moyi le? Yes, programme moyi le koyi. Ok, yoo, i be kono to, moolu be i moyi kaŋ. I lafita miŋ fo la musundiŋo ye. N ko a ye nte sokta le, n ko Banku duniyaa loŋ banku baa ti. N be moo bee kontoŋ na. Salaamu aleykum. Ye joo. N ko n jaakalita le, n jaakalita le, because miŋ loŋ problemoo ti, ɲiŋ kendiŋo duŋ, fo diyaayi ɲiŋ muta tooleelu ti baŋ? Bituŋ de ɲiŋ na kuwo daal. Ɲiŋ na kuwo daal, a semboo warata le. Ɲiŋ kendiŋo duŋ, fo a ye ɲiŋ muta tooleelu, a fo musundiŋo, nte buka lafi ka duŋ, nte Tiger, Ala be seedeyaa la, n buka lafi involve moolu la futuu kuwo kono. Bari niŋ kee, a niŋ a la plan le naata naŋ, anduŋ musundiŋ kana soŋ a ye a moonee. Haa. A kana soŋ hani kese tiŋ, because a be ɲiŋ planoo miŋ bee la, because a ye a jikoo yitandi musundiŋo la le already. Haa. Musundiŋo ye a loŋ ne mu moo le maa ti, anduŋ a kepe buluta miŋ na, anduŋ niŋ nte mu musundiŋo ti, a kana a try faŋ, because niŋ a ye a try, ate le bi naa ke la the loser ti. Ok, musundiŋo ɲiŋ. Haa, ate le bi naa ke la the loser ti, because n na moo, moo miŋ ye a jikoo yitandi i la, i ye ɲiŋ bataa bee ke a ye, n bee ye a loŋ ne tubaabu duu jaŋ bataa be ɲaamiŋ. Wallahi, wallahi faŋo. Ntolu bee ye a loŋ ne jaŋ bataa be ɲaamiŋ, i be bori la hinoo niŋ hiya, i bi taa jee, i bi naa, i bi taa jaŋ. Doo bi jee niŋ i fintita i la kuwo kono jee, niŋ i ka duŋ, Ala doroŋ ne ye wo loŋ. Ɲiŋ dookuwo bee la, i ye naa, i ye kee futuu Afrika. Tiger, n ko i ye a je le, ɲiŋ siifaa la tiɲaa moo kendoolu ye. N ka, ŋa wo le fo jaŋ, ŋa wo le fo jaŋ. Siifaa la tiɲaa moo kendoolu be keeriŋ ne, kee kendoolu be keeriŋ ne, kee ye a loŋ ko i ye balafaa soto musoolu ye. Baake. Bari kee kuru. Wo le siyaata. Wo le siyaata, wo le siyaata. Wo le ye a tinna, fo maŋ hani faŋ ka futuu. Tooɲaa, wo siyaata le faŋo. Musoolu be ka futuu ka kuu bee ke keelu ye, kee miŋ kanu. Yeah, ɲiŋ ye kuu baa, yeah, fo ɲiŋ, even i ka a fo ɲaadii le. Even i la, i ko ɲaa sinkiroo faŋo be ate le bulu. Can you imagine that biriŋ a siita naŋ? A ye a diŋo kunndi, everything. Everything. Wo masiiboo moyi baŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ wo daa to. N na moo, i maŋ ɲaŋ na ko wo joo ɲiŋ siifaa la, Ala doroŋ ne be kiitii la i teema. N ko i ye ko, ɲiŋ musundiŋo, nte buka lafi ka duŋ loo moo la ko, bari a fo ɲiŋ musundiŋo, nte ko, a kana a muru a faŋ. A be moyi, a be moyi kaŋ. Niŋ a ye a ke, sori niŋ a ye a ke, niŋ a ye a ke, ate le bi naa ke la loser ti, because ɲiŋ bi taa la haajoo la. A bi taa la. A bi taa la le. A bi taa le, a bi taa Soli, a te taa. Because a bi taa, yanda fee, because a ye a loŋ ne ko, a maŋ choice soto, fo a ye kuŋ a kaŋ doroŋ. Yes. Wo le ye a tinna niŋ moo ye i samba naŋ jaŋ Europe, i ɲanta le i niŋ a damaŋ damaŋ, because fo i suulaa la duŋ kiliŋ, a te baayi la. A koronto le, ate niŋ a plan ne naata. Ɲiŋ be koronto le. Agenda. Fo i suulaa la. So, ate le be ke la, ate, niŋ nte musundiŋo ti, a daa, nte ma, a ye a block le faŋ, a kana soŋ a niŋ a ye kontaakoo faŋ soto, because ɲiŋ maŋ honest. A ungrateful ta le, because moo miŋ ye a loŋ ko a ka i la depaasoo ke, a ye i diŋo kulli, n na moo, wo maŋ kuu tu i ye de. Maŋ hani kuu le tu i ye, bari i ye a loŋ, no, nte, Soli, moo doolu bi jee, wolu maŋ honest le doroŋ. I'm telling you. Haa. Tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ daal, a bataata baake le faŋo, a bataata be dookuwo faŋo, no, a bataata. Soli, Soli. A bataata. N ko i ye ko niŋ nte fintita n na buŋo kono jaŋ 10 o'clock. Niŋ n fintita jaŋ, andaate ŋa n diŋo samba karamoo to, fo n fintita jaŋ 10 o'clock, jee nte ka duŋ n na buŋ kono. Doo bi jee 9 o'clock, 10 o'clock le nte ka duŋ jaŋ to. Yaa, bilahi, n ŋa a loŋ ke. 10 to 10, 10 to 10. Yeah, bilahi, sister doo, yeah, musoo ka bataa jaŋ baake le, man. Bari yaa kee doolu bi jee. N tara caahaanoo. Yeah, tooɲaa. N be bori, n be jii la jaŋ, n be bori la jaŋ, n be jii la jaŋ, n be bori la jaŋ. So, i ye naa wo bee ke, i ye naa wo bataa bee ke jee, i ye naa i la kodoo dii kee la, i ye naa wo jawu soto miŋ ye a loŋ. Yeah, definitely. So, ate be wuli. So, a bula jee kodi, a bula jee. Ile, wo loŋ kodi. A ye a daa bee bondi a la kuwo to, because niŋ a ye a dii a la, ate le be ke la the loser ti, because a ye a la true color yitandi a la le already. Okay. A ye a moyi. Okay, okay. A baraka. A baraka, a ye a moyi. Yeah, a baraka, a baraka, a baraka. Yes. Okay. Ali ye ɲiŋ madamoo moyi le. Ali ye madamoo moyi le, wo fanaŋ ye wo le fo. Wo ko a ye ɲina a la. Bari musu doo ye safeeroo ke jaŋ, n batu ŋa wo jiibee. Boss lady, ŋa i kontoŋ. Boss lady, ŋa i kontoŋ. Musu doo ye safeeroo, okay, Mari le ka a fo, Mari Caam le ko a ye a bula, a ye naa naŋ. You know, so Fatou Rainsford, Rainsford ko ɲaadi, a ko a ye a kii first flight to Banjul. Wo ka a ɲapi, wo ko naa a murundi. Wo ko first flight ka naa tu kooma. I ye kee ke wo kono i ye a murundi, parce que i lafita miŋ ke la, a maŋ succeed, niŋ a succeed nuŋ wo mu masiiboo le ti. Yes. Si. Ok, a tondi, Mama Sali fanaŋ ye wo le fo, Mama Sali ko a maŋ ɲaŋ na i ye a fool. Wo fanaŋ ye wo le fo. Yes, ɲiŋ daal, ɲiŋ na ɲiŋ debate le, bari a faŋo be a jiibee la le. A be a jiibee la le. Doolu ko a ye kee murundi, moo kiliŋ ko a ye kee murundi. Doolu ko kendiŋo ɲiŋ, i ye a pasul. Rainsford ko first flight kana daŋ, i ye a bula wo kono a ye taa. Bari i ye a saayiŋ ate, a be ɲaamiŋ, ate te kendiŋo murundi la de. Ate be a ɲaa kaasa, bari niŋ mansa bulu jee. Niŋ mansa ye a muta waati wo waati, miŋ be ke la a ye ke. Kaatu kee doolu bi jee. Yes, Alex, ŋa i kontoŋ waay. So, i copita fo i pareeta. Cultural ambassador, ambassador ŋa i fanaŋ kontoŋ waay. Cultural man, big up man, brothers. Yes. So, i ko first flight ye a dundi wo kono, bari i ye a loŋ ate te a seyindi la, wo maŋ ke ate la dookuwo ti. The only thing is, niŋ a be a ɲaa kaasi la jee, a ɲaa kaasa. N ko dulaa doolu bi jee, buloo laa a kaŋ. Bon, niŋ a taata a la kayitoolu expire, a taata ɲiŋ kayitoo samba la. Right now, a be miŋ ke la a ke de. Niŋ i ye a naa, i saatee bula, i taa Gambia. Or i saatee bula, i taa saatee doo to. A ye taa hustle start koteŋ. Bon, saayiŋ a si funti noo le. Bari saayiŋ corona fanaŋ be keriŋ, kuwolu bee tight. Corona be keriŋ, kuwolu bee tight. So, wo le be keriŋ, ŋa a loŋ after a be naa decide la le, no. I ye a loŋ, n ka wo le fo, i maŋ a je, n ka ɲiŋ musoo la miŋ fo, i ye miŋ ke a la. I maŋ ɲiŋ kee fanaŋ moyi wa, wo fanaŋ ka naata musoo fee, kari naani wo kari luulu. Wo fanaŋ niŋ wolu be ɲoo kaŋ, musoo ye a boyi a kaŋ. Anduŋ i maŋ musoo murundi, i ye ate jenkendi le. I ye a loŋ musoolu semboo soɲaŋ baake le, doolu bi jee. Oh, i ye a loŋ ɲiŋ life ko, fo ntolu duŋ. Anduŋ niŋ n be ɲiŋ fo la, nte buka lafi moo doolu ka a fo ko Gambian keelu, wo Gambian musoolu. Hani de, n ko nte ka Senegal la programoolu jiibee le. Gambia nuŋ ntolu ka miŋ bee fo ɲoo ye ko, he, alitolu buka ɲoo lafi ɲoo la kayiroo la, hani alitolu buka ke tenteŋ, alitolu buka. Senegal fanaŋ be wolu ɲaama. Ŋa a fo rek Senegambia. Wolu fanaŋ daa jii la. No. Kee kendoolu bi jee nak. Just niŋ ɲiŋ keeyaa domaŋ domaŋ. Musoo miŋ ka maakuwolu dammaa le see. You know, a ye kee ke gangster ti, wa a ye kee kendiŋ ka maakuwolu dammaa doo, a ko nte ka maakuwolu, n ko ite ɲiŋ tiɲaa le. Ite ɲiŋ tiɲaa le. Parce que kendiŋo jiibee, a lafita a joo la miŋ na, parce que a luckily karaŋo maŋ janfa, a miira i ye sanji 5 le dii a la. Saayiŋ, a be daamiŋ, a be deworiŋ ka musundiŋo kumandi, ka a kumandi, ka a kumandi, ka a kumandi. Yes, i naata n naa fee jaŋ. I ye a loŋ musundiŋ ka miŋ fo a ye. I ye a loŋ i ka wo le ke, nte maŋ moo loŋ jaŋ. Jee. Jee fo muŋ ne be keriŋ? Ite maŋ moo loŋ. Ite maŋ ka funti ka taa i la kuwolu la. I ye friendsolu make. Saayiŋ kuwo duuta, i ko ite maŋ moo loŋ. Fo i la musu keebaa fanaŋ ka musundiŋo kumandi. Okay. But n ko yes, ŋa i la miss call je le, n be i kumandi kaŋ, botoo m maŋ a je, maybe i se n kumandi back, niŋ time was, yeah, man. Okay. Bari ali miŋ faŋ keta, i maŋ ɲiŋ de, wo ko n ɲe ko, haa, wo ko she's rather be single. A ko ate, yes, a ko ate be tu la wo le ɲaama. Bari i ye a loŋ ɲiŋ single fanaŋ wo, wo fanaŋ mu dookuwo le ti ko. Fo futuwo se ke. Sako niŋ i ko i mu misilimoo ti, i la fo futuwo se ke. Bari a bee mu risk le ti naŋ. Bari saayiŋ nte be miŋ fo la, i ka koronto. Ali ka koronto. Bo janniŋ i korontota, kuu doo le ka taa ke. I ka koronto. Kee kendoolu bi jaŋ ne nak, musu kendoolu bi jaŋ. Kendemaalu faŋo de. Bari niŋ ɲiŋ keta, moo bee ko, haa, keeri be teŋ ne. Bari Gambia fanaŋ, niŋ i ye a jiibee, Gambia wo be wo le ɲaama de. Siniŋ Senegal fanaŋ ye a fo, i ka ti Senegal fanaŋ na i la moodu moodulu. I ka kuu laa wolu fanaŋ kaŋ. Senegal jeekoo ka kuu ke moodu moodu. No, but, no. No. Senegal fanaŋ i la moodu moodu i ka kuu laa wolu kaŋ. Ŋa a loŋ ntolu ke, i ka ntolu farasi le. I ka ntolu pesi le tambi. Bari garaŋolu yaa. Moodu moodulu wolu ɲaalu le ka maani maŋ ke kuu. Wolu ka kuu ke wolu la. Niŋ Senegal le fanaŋ i ka miŋ ke moo duŋ moo duŋ la, i se boori, you know. So ɲiŋ daa, an fanaŋ, wo fanaŋ moo duŋ moo duŋ, moo kendoolu be jee le. A ye ntolu ɲiŋ jamaanoo, m buka laa ɲoo la saayiŋ. M buka laa ɲoo la. Musoolu be a fo la keelu maŋ beteyaa, keelu be a fo la musoolu maŋ beteyaa. Sako niŋ i bota Tubaabuduu. Kaatu ntolu Tubaabudunkoolu, i ko ntolu le ka jari Afrika. Senegambia be ntolu loŋ, Senegal fanaŋ the same thing. Niŋ i ye a loŋ ko i bota Spain ne rek, i bota États-Unis le, i ka a ɲaadi America, États-Unis. I bota États-Unis, i taa jii Yoff International, or Léopold Sédar Senghor International Airport, i jiita wo to. Ite musu wo musu la bundaa konkoŋ, wala parents ka bundaa yele, because muŋ ne keta, i bota États-Unis le. I bota America le, États-Unis. I ka bundaa yele ite ye. Bari paakoolu miŋ be jee, wolu be ɲoboriŋ le, i be taa baadaalu to, i be ɲee mutu la, i be kuwo la, i be damoolu play kaŋ. I buka wolu danku. Niŋ i taata Banjul fanaŋ, the same thing. Wo le be jee. Paakoolu ye wo le fo. Paakoolu ko i te futuu la itolu ye baŋ. Paakoolu ko i te futuu la itolu ye baŋ. Bari, m bara ŋa ɲiŋ jiibee. Ok. The same thing ka miŋ fo, i ko ntolu, wala sara jiibee. She should not. Yes, n ko sali ye wo le fo kotenke. Musoo ɲiŋ, i kana a fool. Sali a be moyi kaŋ ne de. A be moyi kaŋ ne, bo ɲiŋ a serious ta le. Ɲiŋ musoo, a lokita le. A be miŋ faŋo regret la faŋo baake. Niŋ a taata nuŋ a ye sanji 5 dii ɲiŋ na nuŋ faŋo. Niŋ a taata a ye sanji 5 dii ɲiŋ kendiŋo la nuŋ faŋo. Ite be ka musoo faŋo time faŋo dii a la. Musoo ko niŋ a naata, a be funti la, a be taa la fenkoolu yaa, a ye naa naŋ, haa, nte bataata le, a ka ko luŋo doo bi jee, luŋo doo, n ko, aha, in fact, n hakkiloo doo le ma, musundiŋ ko luŋ doo bi jee buŋ kono, n ka a ɲapaa kaŋ, i ye a rape, i ye a boyi n kaŋ by force. Musundiŋ ko luŋ kiliŋ, a ye a buloo ke kendiŋo bala, a buloo kendiŋo la jiinoo muta, jiini fula, kutu fula diŋo le la. Saayiŋ ne n hakkiloo ma. A ko, n ka a mira i maŋ ɲapaa kaŋ i ye a wura. A ko ɲiŋ luŋ kiliŋ boyi kurutu fula ɲiŋ wo le duŋ. Ŋa n buloo ke teŋ niŋ ŋa feŋ doo ma, n ka a ye, a wulita a siita naata n kaŋ. A ka a ko, muŋ ne mu ite la problème ti? Muŋ ne ke, jiini fula i niŋ wo le ke la. Kendiŋ ko, ate be bataariŋ ne. Can you imagine that? Wo time wo n ka a ko ɲiŋ ye i bayi ite to le. Wo time wo, n ka a ko ɲiŋ ye i bayi ite to le. I niŋ kutu fula ke la, lu xew? Ñaari jiin. N ka ite daa ñaari jiin. N be a jaama la ye. Loolu jaama. Loolu jaama. Ɲiŋ musoo faŋo a ye patience to ɲiŋ kendiŋo bulu. Kendiŋo ye kuu jamaa ke ɲiŋ musundiŋo la, a be deeriŋ. A ka a jiibee wo ɲaama. Jamaa be taa futuu la niŋ kurutu fula, fo muŋ ne be keeriŋ? Nte biriŋ a ye a fo, saayiŋ ne n hakkiloo ma, ate le ye a fo. Ate le ye a fo. So kendiŋo ye a tandi a la le ko, ite daal, just kendiŋo, i ko ɲaadii Babylon. A fanaŋ la Babylon ne. So saayiŋ ate ye a loŋ ko, kendiŋo niŋ a la musu keebaa, i fenketa le, i diyaamuta le, puru musu keebaa si a fo a ye ko, I don't know, wo le mu ate ko, ate ye a bili ko, musu keebaa be a fo la a ye ko, ɲiŋ futuu ye a samba, n na kuwo, i taa, n na kuwo bee beteyaa, bo sema ite ka mafis money bee bondi, mafiso. Be ate kendiŋo meet. Fis money, everything. Kullee, musoo wuluuta, ate le fanaŋ be kullee. A bi jaŋ. Anduŋ ate fanaŋ diŋolu fanaŋ bi jaŋ. A diŋolu fanaŋ bi jaŋ. Ɲiŋ musundiŋo mu jatoo le ti, ka dookuwo ke fo faloo. A ko n ɲe ko, n ka ite diŋolu duŋ? A ko n ɲe, m buka n diŋolu la time soto noo baake faŋ. Waaw, Sumata Kaji, nuyu naa la, nuyu naa la Modou. I'm good. Alhamdulillah. Modou, nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm? Yaa ko dégg de, Modou, yaa ko dégg de. So saayiŋ, ɲiŋ keta teŋ ne, kendiŋo ye kuwo bee ke, musundiŋo ko a ye kuwo bee le try. Bari saayiŋ biriŋ a fanaŋ a taata fo a nakita. A ko kendiŋo ye no. A te ke la. Wo de kana yinta. Ŋa naa Mayta, ŋa naa Sweden call ba, ŋa naa Mayta. Yoo, saayiŋ i ka moyi le. I be kono to, sister, i be kono to. I be jaŋ, i be jaŋ, i be jaŋ. Aha. N ka i moyi le, n ka i moyi le. N ka i moyi le. Moolu ye i moyi kaŋ. Aha. Kabiriŋ kendiŋo ɲiŋ naata, a ko a ye ko m batu n niŋ n na musoo, i te a diyaamu. Aha. Kabiriŋ wo to la a ɲanta a kuwo bondi la kuwo kono. Aha. I ye a loŋ ɲiŋ, a ye muŋ ne tandi a la teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko m batu. A tata le maybe a ko a la musoo ye ko ŋa ɲiŋ je le de, ɲiŋ tubaabu duŋ musoolu. A naata le a lafita n niŋ a ye futuu, so that niŋ a ye n dundi, niŋ ŋa kayitoo, niŋ a ye kayitoo dii n na, m be a bula la le, ŋa i naa fee niŋ dindiŋolu. Aha. N ye diŋ soto kayi. So, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko i jamfaa le si taa a kamma, bari i ye a loŋ a maŋ a loŋ, i ye a loŋ muŋ ne keta Gambia moolu buka ɲoo bula kenseŋ ke. Haa. Maybe from starting fo a maŋ musoo ɲiŋ kanu de. A lafita naa la tubaabu. Aha. A lafita naa la tubaabu le. Because the thing is like, i buka a loŋ fo i ye i kanu le, fo i ye tubaabu le kanu. Yes. Fo ŋa n hakkiloo tu, i ye a loŋ n na moolu lom de, i si n taa fo la ko n te futuu la. Wo kay, wo kay, wo. Bari n na moolu saayiŋ, haa, n na moolu saayiŋ i buka a loŋ fo ŋa tubaabu duu le kanu, fo ŋa ɲoo le kanu, fo ŋa kayitoo le kanu. Haa. Nte maŋ a loŋ. Haa. Ntolu tubaabu duu musoolu bataata baake le. N ko a ye Kumbal, n ko a ye Kumbal, ali bataata. Haa, n bataata saayiŋ, niŋ i taata holiday la faŋo, musoolu be a fo la, ali naata le, ali ka moolu teelu la taa i bulu. You know? I be a fo la, ali naata le, ali ka moolu kee le taa i bulu, niŋ i taata, i ye a loŋ. So, niŋ i taata fanaŋ, i dammaalu se ke ɲoo la maaɲoo ti, ke ɲoo la musu keebaa ti, i buka wo ke problème ti. Bari niŋ ntolu naata ŋa n daa bula jee rek, a loŋ ko i be geemoo le bula la jee. Haa, parce que miŋ keta, i ka a je ko atolu ka loo le, Kumbal ka loo le, atolu niŋ kodoolu ka taa, i ka ke saŋ ne. I ka loo. Bari, i ye a loŋ ntolu fanaŋ, niŋ i ye Gambiyanoolu fo, fo i ye ɲaa wo ɲaa, i ye Afrikanoolu fo, fo i te ntolu fanaŋ fo, because hello, i ye taa somandaa dookuu, i ye wulaaroo dookuu, i ye suutoo dookuu, i ye kodoo bee paaki, i ye taa i ye a dii kee kiliŋo la, hello. A dimita. A muŋ ne be keeriŋ? A dimita le. Muŋ ne be keeriŋ? Yes. Ntolu musoolu miŋ be Europe, woto n desperate baake le. N desperate le. Because doo bi jee nte buka a je ko kanoo loŋ. I ye a loŋ. Because i ka taa le, i ye i faŋo dedaa, i ye i faŋo dedaa, i ye taa i la kodoo dookuu. I buka i la holiday bee enjoy faŋ, i ye taa i ye a bee dii Gambia kee la. Doolu ka muŋ ne ke, wolu niŋ first time i futata doroŋ i ka muŋ ne ke? I ka start le i ye i la 500, 600 wolu taa, i ye domoroolu see, i ye i bee samba la dulaalu to. I ka i neenee wo le ɲaama. Niŋ i pareeta i te ye miŋ naa fee, i ye a bee cika i ye a dii i la. I ye ɲiŋ loŋ ne, i ye sekeree loŋ ne. Haa, i ye a loŋ, niŋ i naata i be dondikoolu saŋ ne, i be cuuboolu saŋ ne, i be feŋ, i ka n neenee le. Ali ŋa try ŋa n ɲaa yele. True. Ŋa n ɲaa yele, ŋa n na moolu read, ŋa i loŋ. Moo doolu bi jee le i ye i kanu le, bari doolu bi jee i maŋ lafi i la hani domandiŋ. I lafita tubaabu duu le la, i lafita i la kodoo le. Yeah. You know, i niŋ i la musu doolu ka kiŋ ɲoo kamma puru i ka itelu yeloo suusuu. Yeah. A maŋ ke ko i ka i kanu le de. Fo ŋa wo bo, ŋa try ŋa wo understand, ŋa wo bo ɲoo to, bari niŋ ntolu futata. I ye a loŋ Gambia keelu ka muŋ ne fo doo bi jee. I ka a fo le ko niŋ ɲiŋ musoolu naata, i la first 2 weeks olu kono, i ye feŋ wo feŋ fo, i ka wo le, i ka wo le, i ka wo le dii. Hani wo ka tara laaraŋo be diyaariŋ. A be ke saata wolu to. A be ke saata wolu to. Anduŋ i ye a loŋ nte lafita muŋ ne fo la. I ka a fo ko, i be a fo ko ŋa i so n na kodoo la, ŋa i so m baa faŋo la, m baa taa, i ye m faa taa. Wo dal ni laaraŋo be diyaariŋ. Okay, go on. I la ɲiŋ laaraŋo faŋo buka tara diyaariŋ, baa a bee ke la yiri sulundiŋolu ti puru i la kuuɲaa ka bambaŋ. Sinjaŋ suloo. Niŋ i naata i niŋ i be tubaabu duu, i ka a loŋ ne ko feŋ te fuutoo daa kono fo foɲo. I la ɲiŋ fo, ali ɲa a loŋ ko i ka tara yiri sulundiŋolu la niŋ i be Gambia. Niŋ seyita na yiri suloo buka soto. So wo le ye a tinna i ka a fo i ko haa, m bataata le, m feŋke, feŋ te de, yiri suloo le banta i bulu. N ko, m maŋ taa soto wala, fo ŋa n defend, fo ŋa n na moolu defend. Wo bula. I ye a loŋ. Definitely, definitely, definitely. I ye a loŋ, niŋ i lafita moo la faŋ, hani ɲiŋ dulaa maŋ bambaŋ baake, niŋ yiri sutoo banta, ali ka sii noo le, ali ye a bo. Bari i ka taa le ka a bee ke yiri sulundiŋolu ti. Ɲiŋ keelu ka moolu niyo toorandi 24 hours, i ye tara dookuwo la, i ye bo jee, i ye i la kodoo cika, i ye a bee dii. Yeah, true. I ye i la kodoo dii i la, i ye naa fee tubaabu duu miŋ na, niŋ i pareeta, i ye i jamfaa, jamfaa. fo a ɲoo la miŋ ye a loŋ ko a be kuuraŋo, i be tara la i miira la fo i te la duniyaa faŋo kalaŋo bondi. Niŋ i pareeta, itolu le ka kuu jawoolu laa i kaŋ. N ko i ka i kotondi le faŋo, i ka i kotondi le, no, miira baa. N be wo le la, n be wo le la. I ka i furapendi le. Niŋ i taata i ye kee soto Gambia, niŋ i lafita a naa fee la, a naa fee la. Bari niŋ i maŋ lafi ka a naa fee, a taa ye a tu Gambia. Niŋ i taata, i ye i la siŋo dii a la. Niŋ i bi taa i ye miŋ soto i ye a dii a la. Niŋ i bi jaŋ, bari i ye a loŋ niŋ i naata, niŋ a ye i bula, i ye a la musu doo naa fee, i ka taa le fo i faa. A nimisoo te bo la i la. Because i ka a loŋ ne ko tooɲaa, tooɲaa ɲiŋ maŋ lafi nte la. Tooɲaa ka koyi wo le to. But you know what? A naata le, a dunta le fo jaŋ. So decision o ɲiŋ, my sister, ite le taa mu. A bee mu i kaŋ. A bee mu i kaŋ. Niŋ nte mu ite ti, i be miŋ ke la, ko n ka fintita i la buŋolu kono, ɲiŋ a ye i jamfaa le fo i pareeta. Nte moo miŋ ye n jamfaa, n na ka a fo a ye ko a foonota le fo a pareeta, i la nombalu faliŋ, i ye i kuŋo fandi jiyo la, i ye i la dindiŋolu muta, i ye i la extra extra muta i buloo la. I ye taa. Fo a pareeta niŋ i taa tubaabu duu ko, Gambia koteŋ. I neenee, kana soŋ i ye i neenee. Billahi, i ka n neenee miŋ na, niŋ n taata ŋa a miira, hee, niŋ wo naa selita a buka jii. A bee yiri suluu. Niŋ i naata tubaabu duu, yiri suloo te jee. So wo le la tooɲaa ka koyi. Yiri suloo te tubaabu duu de. Wo le ye a tinna tooɲaa ka koyi, my sister. A bee mu i kaŋ ne. My sister, so kana sila. A maŋ taa feŋ kele la. Ala londi naa teema doroŋ. I ye sii, hani a siita tubaabu duu le, Angleterre le. A ye moo doo je a be continuer kaŋ. I ye a jiibee. I ye a jiibee. Ala londi naa teema, but the thing is like, niŋ i ye a feel like pour ka a la kayitoo futandi, a futandi Ala kamma, kiilaa kamma. Bari niŋ i maŋ lafi ka a futandi fanaŋ, hello, because a ye i jamfaa le fo a pareeta. A ye miŋ miira wo le maŋ ke a ye, niŋ wo keta a ye nuŋ, ate, ale le te i la nomba loŋ na kotenke. You know? Ale le te i la nomba loŋ na kotenke. So i be miŋ ke la wo le ɲiŋ ti doroŋ, niŋ i maŋ lafi ka ko, niŋ i ye a je musoo fanaŋ be i call la waati waati ka bo Gambia, i bee la interest le be i kaŋ. Yes, i ka a miira i ye kuu le siti a kamma daal, a te saayiŋ wo le miira ko ɲiŋ daal. Jamfaa le siti i kamma, a tiiɲaata le, so Ala le ye i kanda jee. So niŋ i lafita, i ye i faŋo bula i la jamfaa kuluŋ kono, niŋ i maŋ lafi duŋ, i la nombalu faliŋ, i ye i kuwo dii i la, i bori i la, i kana i kalaŋo loŋ. I kana i kalaŋo loŋ, i kana i la dulaa loŋ, my sister. Because i maŋ a loŋ moo siifaa loŋ. Bari i ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ i ye kuwo ke ŋaniyoo la doroŋ, i mistake ta le fanaŋ, kabiriŋ futuu sitoo i maŋ ɲaŋ na kodoo tandi la Gambia kee la. N ko a ko 150,000, a ye wo le laa i laaraŋ kaŋ, a ka a ye ko Alaaji, a ka a ye ko, ɲiŋ wo kaŋ, i la kee, kotoo kee ɲapita ɲiŋ kaŋ, i fanaŋ be santo, kodoo. Yow tamit. Yeah, ate ye a miira kuwo bee be beteyaariŋ ne, my sister. So, kabiriŋ wo kodoo landa a ye doroŋ, a be a miira ko i lafita a saŋ na niŋ kodoo. Maybe kabiriŋ a finta faŋ, a taata a be a explain la a la moolu ye ɲaa, i ye a loŋ, wolu fanaŋ be kuwolu fo la a ye ɲaa. Ate ye a miira a ye i soto le fo i pareeta. Because ite le be desperate, wo le ye a tinna i ye wo kodi jamaa dii a la. You know? Bari niŋ doo naata a ye i bula jaŋ, niŋ i be bula la moo doo noo kaŋ, a tara ŋa a jiibee jamaa loŋ. No, bari ko i ye a fo ɲaameŋ, bari ɲiŋ fanaŋ, i ko ɲaadi, kotoo kee ko ɲaadi, sankumante sono, a ye kiliŋ ne dii, ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ɲiŋ kiliŋ ne dii la rek, i ko futuwo. Fo muŋ ne keta? Kiliŋ rek. A ye wo kiliŋo miŋ dii la, wallahi, a ye sadaa bondi jee le. Anduŋ a pareeta a ye kinkili baa niŋ maaloo la wo jamboolu tondi, i ye wolu kumundi ɲoo kaŋ jee. Jala fatoo niŋ leemuna fatoo niŋ duta jamboo. Makalolo. A bee mu foɲo kente ne ti, my sister. But you know what? Just put God in first and you know, i la nombalu faliŋ. Niŋ i lafita i ye kayitoo futandi a ye, niŋ i maŋ lafi i ye a bula a ye taa. Tooɲaa. Good. A ye moyi. A ye moyi. Allo. Ok. N ko moo le feŋ ko tu nuŋ wo le ye a tinna, i ye a moyi. I ka n moyi saayiŋ. Ok, moo le line o to nuŋ, bari saayiŋ wo drop ta le. Ok, go on. N be i la audience olu bee kontoŋ na. Ok, jërëjëf. Faa be lamoyiroo la le, faa maŋ tara lamoyiroo la baŋ? Yes, a be lamoyiroo la, a be jaŋ, a be lamoyiroo la. Kuu kiliŋ ne ŋa a fo i ye. Niŋ i muruta, i ye ɲiŋ kendiŋo bula i la buŋo kono, a ye kayitoo soto, a be a la dimbaayaa le samba la naŋ. A ye ite ke jele feŋo ti. Janniŋ i be, moo be, i ko, keebaa dibi koto loolaa. Niŋ moo maŋ i je. Niŋ moo maŋ i je, i ye i faŋ je. I ye i faŋ je, wo loŋ tooɲaa ti. Niŋ i maŋ i taa dulaa loŋ, i ka muru i kooma le. I ye taamoo dati. Ɲinnu ye diiloo le laa i kaŋ, A kee naata silaŋ. I ye a loŋ nte ka ɲiŋ ne fo tubaabu duu musoolu ye. I ye taa Gambia, i niŋ moo ye beŋ jee. I ye muru naŋ. A ko i ye m be futuu la jooni, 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 jooni. A ye a la situation o juubee financially, economically. Niŋ a ye a tara a ye musoolu siyaata Gambia ɲaa wo ɲaa, musu te jee, a maŋ a fo a be miŋ futuu la ko maaɲoo de, a niŋ musu jamaa le ye laa, bari a te wolu futuu la kaatu nafaa te a ye wo to. Wo fanaŋ bi jee, tooɲaa. Bari ite tubaabu duu musoo, hani kuu te jee, niŋ paroo faata feŋ bi taa le. A be a faŋ topatoo la, a ye a la dimbaayaa topatoo. Ntolu tubaabu duu musoolu niŋ Gambia keelu, most of them, i ka naa le puru ka i use. Ko musoolu ka keelu use ɲaamiŋ, keelu ka musoolu use wo le ɲaama. Niŋ i pareeta i ye i la booroolu saŋ, i ye naa, i ye i ɲokodee, i ye i ɲokodee, i ye i ɲokodee, i ye i ɲokodee, fo ite ye a miira ko. Fo ite ye a miira ko niŋ faloo le be ɲoo la. I nene maŋ a siifaa je. Wo loŋ tooɲaa ti. Wo loŋ tooɲaa ti. Ka ite satisfy puru ka kodoo taa i bulu. I ye naa, i diŋolu faŋo la hakoo, wo be muta la le. I ye naa, i maŋ time soto i la dimbaayaalu ye, i maŋ time soto i la faŋo ye, i ko i ye dookuwo ke. I ye wo ɲiŋ puru wo ke naa, wo fatakaloo ye naa. Haa de, suwoo. Ite beteyaa. I ye ɲina i diŋolu la, i niŋ i diŋolu te ɲoo je la. Ɲiŋ ne ye a tinna ntolu tubaabu duu musoolu, niŋ n siita n ka a fo ko, haa, i ye n niŋ diŋolu kuwo dindi ɲoo la le, i ye n niŋ diŋolu ke, wo ye a tara i maŋ i niŋ diŋolu kuwo dindi ɲoo la de. I be miŋ bee la i ye a je le. I ye a je le ko ite maŋ itolu prioritize, i ye kee le prioritize ka tambi itolu la. Exactly. Ali ali ɲaa yele. A fintita i la buŋ kono le, a fintita a ye taa. Ali la nomba ɲolu block. Ite faŋo mu, ɲiŋ musoo faŋo mu musu sifaa le ti. Kee miŋ ye ɲiŋ ke i la. Hani bii ka a la musoo ke i call, i niŋ a ka diyaamu. Wallahi, wallahi, faŋo de. Nte maŋ a miira mu problème ti. Niŋ a maŋ ite i be daa kuu la nasoolu la, wala nte ye daa kuu feŋ na ye diyaamu ye feŋ wo feŋ ke ye be a ke la. I block. Yes. I bee block. Yes. I maŋ nomba wo nomba loŋ, i ye a block. I niŋ moo kana. Tooɲaa. A be moyi kaŋ. Ka a baa la wo, ka a baadiŋolu ko musoo ko kee, i bee block, i te i la haaju. Hani i la koridaa faŋo block. Hani i la koridaa faŋo, niŋ silakata faŋo, a be saatee miŋ faŋo to Gambia saayiŋ, i ye wo faŋo block. I ye wolu bee block. Puru kee faŋ maa a easy ta le. Fatakaloolu be jee le, different size. A banta. Double XL be jee le, XL be jee. Laajoolu be jee, triple X be jee le. Yes, moo wo moo lafita miŋ na taa kamma. I ye battery ke jee, fo a ye faa tep, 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 tep. I ye battery charge, i ye a charge. I ye a charge fo a ye faa tep. I ye i faŋo topatoo. I ye i faŋ topatoo, i ye finti i ye taa i la haajoo la. Jeex na tàkk, jàmm ne ñooy, jàmm ne ñooy. I ye sii wo tubaabu duŋ kono. Niŋ i ye a loŋ ko kee kuwo be i la, i ye finti i ye taa popundin to, i ye i la drink saŋ i ye sii, wo i ye taa i la feŋ ke sii, i niŋ kee se beŋ jee. Yes. I niŋ a ye kacaa. Exactly. I ye i la yaa samba, keelu ka miŋ ke, i ye a ke, i ye a maa fo a ye jii. Kendeke. I ye kuu fo i ye seneyaa, i ye seyi yaa. I te i la haajoo topatoo. Wo loŋ. Ɲiŋ 5 minutes olu, niŋ ɲiŋ 10 minutes olu, wo le ka ntolu tubaabu duŋ musoolu la haajoo tiiɲaa. A bee mu 5 minutes, 10 minutes. I ye a banta. A banta. I ye naa, i ye i la dimbaayaalu sacrifice, i ye i faŋ sacrifice, i ye i use. A ye miŋ domo i bulu, a kaaɲanta le, wo mu a hajee le ti, Ala le ye a dii a la. Bari niŋ i muruta jee, jankadiŋyaa faŋo maŋ tambi ɲiŋ na faŋo. A ye a la kuwolu ke fo a pareeta, a ye a loŋ ko silaŋ, no way to way, ite le ɲanta n na haajoolu jaara la. A ko m batu ŋa wuli, ŋa muru, Kumba yaa, Kumba miŋ maŋ baa soto, Kumba miŋ maŋ faa soto, Kumba miŋ maŋ alifaa soto, Kumba miŋ maŋ a diŋolu faa. Yes. Ite ko i ye wo mu kee topatoo. Hey, suruwaalu ko, kulamba yaa tey danga daago fajla no bee. Niŋ ɲiŋ kee doo nteŋ kee, niŋ ɲiŋ kee nteŋ kee doo le be jee la miŋ ye a loŋ ko a be lafi la i la le. Hani kolomoo i te a kati la. Yes. Yes. Hani kolomoo i te a kati la, i be kontaani la, a be jelendi la, a be maa la le, fo laaraŋo ka boyi. Fo laaraŋ siŋo ye kati. Nte ŋa taa, a faŋ na ka pental na fiya pempeŋ. Ntolu niŋ tubaabu duŋ musoolu naŋ ŋa kuŋolu fandinkaɲaalu yele. Niŋ n taata Gambia ŋa a miira ko ntolu le be jee. I buka n nooma feŋ na fo n na kayitoolu niŋ n na bureyindiŋolu. Ntolu fanaŋ ŋa n na ɲiŋ meesoolu landi ŋa sele n na haykiloo to ŋa n na fa, di muta. Di jagari jagari. Jagari jagari ŋa a miira ko ntolu le be jee. A be a fo la i maŋ n na musoo kanu, ŋa ite le kanu. Tooɲaa loŋ. Sala le. Tooɲaa loŋ. Maa kanu, i ye nte sala le, n ye ite le je, n ye i kanu, wo ye a tara a ye a fo doo ye ko a ye wo kanu le de. Bari a te wo futuu noo la kaatu a maŋ tusi je wo bulu. A maŋ kayiti je wo bulu, a maŋ tubaabu dunnaa je wo bulu. A faa ye n ko, nte ko, a ye i bee block. Hani Jaloo miŋ ye a kendiŋo donkili faŋo, a ye a block. A ye wo faŋo block, thank you. Miŋ ye a loŋ ko a ye kendiŋo loŋ ne, a ye a block. A ye sii a la haajoo topatoo, a ye sii a ye ali dimbaayaa topatoo. Hani taxi driver, moto miŋ faŋo ka a samba, taxi driver, a ye wo faŋo block. Ɲiŋ dimbaayaalu le be tara la n ye bii, itolu le be tara la n ye jee sooma. Ŋa ɲaatiliŋ i la, ŋa concentrate i to, ŋa i topatoo, than ŋa bula ɲiŋ keelu nooma, m be keelu nene, ayo nene la, ko muŋ ne, m be worship la ko muŋ ne, niŋ a pareeta, niŋ a pareeta a bi taa le, anduŋ a la musoo le bi naa, niŋ a diŋolu. I niŋ i bee ye tara wo Angleterre, anduŋ a te sawu n na dulaa to miŋ jamfata i yaa de. Niŋ i fulita i niŋ musoo ka beŋ ne paŋ, niŋ i fulita i niŋ kee ye beŋ paŋ. Ite la life ye miserable, fo ite le be i paaki la i ye sawu m baŋ. I ye a fo wo dulaa bee la, anduŋ ite le ye a samba naŋ jee, ite le ye a saaba jee. I la haajoo topatoo, i bee block, hani a baadiŋ faŋo i block. Hani i baadiŋ miŋ ye ate loŋ faŋo, a ka i call, a block. I ye taa i la haajoo la. Wo loŋ, a be i la kayitoo le nooma, i la kodoo, a maŋ tara, miŋ be sinfara fuloolu teema, a maŋ tara wo nooma. I sunjoolu, a maŋ tara wo nooma. I daa ka a suusuu, a maŋ tara wo nooma. N si wo fo i ye kabiriŋ saayiŋ i ye a moyi. Exactly. Good, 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 good. Definitely. Very good. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Yeah, bo saayiŋ a loŋ, bo saayiŋ a loŋ. I ye a loŋ. Ka a fo moo ye ko, haa, chance dii a la, chance dii a la. Hey, second chance maŋ soto. Hani de. Second chance maŋ soto. Sako ɲiŋ siifaa, ɲiŋ dangerous ta le de. Second chance maŋ soto niŋ ɲiŋ siifaa leŋ. Futuwo second chance maŋ soto niŋ ɲiŋ siifaa leŋ. Yes, ɲiŋ dangerous ta baake. Futuwo second chance sotota ɲaamiŋ niŋ mistake o keta. Okay. Problem o keta, ali sonkata, ali dammaa, a maŋ kuu doo involve. Bari ɲiŋ siifaa, ɲiŋ second chance niŋ i ye a dii a la, i ka i la duniyaa, i ka wo le labaji, labaji, ite faŋo aniŋ i la dimbaayaa la duniyaa. True. Ɲiŋ maŋ i kanu kabiriŋ cuku. A maŋ i kanu. Tooɲaa. A maŋ i kanu. One night stand, i si a soto noo le, i ye i faŋ topatoo fo i ye kontaŋ. I ye wuli, i ye i kuu, i ye seyi, i ye taa i la yaa, i niŋ a te ɲoo je la, a niŋ i te ɲoo je la. Wo loŋ tooɲaa ti. Kani ite tara la jee. Niŋ i lafita rowanoolu la. Kende ke. I lafita kendemaalu la, niŋ wonte i ye masiŋo saŋ. Masiŋ baa de, masiŋ baa faŋo de. Silaŋ masiŋolu be jee le faŋo, miŋ ka musoo sunjoo suusuu fo a ka joloŋ. Sa, wo le be keeriŋ. Sensoo bula. Wo loŋ. Sensoo bula waay. Tubaaboo le moolu dahandi. I ye a la value loŋ. I ka wuli subaa le, i ka taa ɲiŋ kodoo dookuu. Hani i ye a dii moolu la, misikinoolu la faŋo ye duwaa i ye. Wo le fisayaata faŋo, i ye a dii ɲiŋ kee jankadiŋolu la, i ye i tiɲaa. Yeah, a tere ɲiŋ serious ta baake. Yeah, serious ta baake ɲiŋ. A baraka, a baraka. A baraka, a baraka, Sali, a baraka. N ko ali Sali Moyi la, a ye miŋ fo wo loŋ de. Yes. A ye miŋ fo wo loŋ de. Bari ŋa naa a fo Mayi ye baŋ. Bari ŋa Mayi fenke domandiŋ. Yes, Mayi, sorry, i jolonta nuŋ, you know, ɲiŋ ye n kumandi direct, a ye a loŋ wo bi jaŋ ne, Oslo la, a ye n kumandi direct, i jolonta. Sorry, sorry for that. Okay then. Bari a baraka, a baraka Mayi. Ye, m ba ŋa naa Alex jiibee baŋ, n na kotoo ke. Because jaŋ, ɲiŋ kendiŋo fo. Ite maŋ kayitoolu, i maŋ kuwolu bondi ɲoo to, ite ye a mira sanji luuloolu dii la. Saayiŋ i bi naa musoo fenke la. M batu doroŋ. A loŋ kee doolu fanaŋ bi jee. M batu doroŋ. N ko Sali ye miŋ fo, tubaaboo le moolu dahandi, niŋ minnu maŋ taa noo. Ali taa bitikoo to, kee taa bitikoo to, kee taa musoo saŋ bitikoo to, musoo fanaŋ taa kee saŋ bitikoo to. Yes. Because niŋ i ye a loŋ ko Alex. Yoo, i fele kono to ko. M bi jaŋ, i ye joo. I ye joo. Uncle, leta duŋo la le, m maŋ tuloo loo kaŋ ali la. Okay. N ko Gali ye a fo ɲaamiŋ daal. N ŋa n tuloo loo le, moo bee i la ideas ɲiŋ is very good. Yeah. Ɲiŋ ɲanta ke la ɲaamiŋ, kee ɲiŋ a ye ɲina a la. Because niŋ moo ye miŋ dii yeloo la, miŋ dii siyoo la. Ɲiŋ kendiŋo a lafita ɲiŋ betray la le, you know. So, ŋa real rek, ŋa ke kee ti, you know, ŋa real moo ye tooɲaa fanaŋ fo, you know. A ye sister muta le a ye a use. Anduŋ saayiŋ fenke idea le be Gambia, you know, keelu ka miŋ use. You know, because niŋ sister be Europe teŋ. I ka miŋ ke la, niŋ i connect, ali start, ali ka chat, Facebook, ali ka chat. Bii le i be ke la secretary la jaŋ. Tak, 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 tak. Because niŋ i be feŋ ke kaŋ, i ka miŋ use, niŋ i be chat ke, i be chat kaŋ. I ka miŋ ne ke, i ka keel doolu faŋo je le, miŋ ye a loŋ i si ticket faŋo joo noo, i ye a fo i ye naa holiday la Gambia. Jee, i ka wo fanaŋ ke le, i ka wo fanaŋ sacrifice. Yeah, yeah, yeah. But i la interest. Ka ticket joo i ye, i ye a loŋ ko ite mu kayititiyo ti, you know. I si ticket joo i ye, i ye naa Gambia, i ye a fo i ko pocket money faŋo nte le be a bee rest la. Wow. You understand? Yeah, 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 yeah. Because a be ɲaamiŋ, niŋ i lafita kayitoo dii la moo la Europe, niŋ i lafita i joo la. It can go up to 10,000 pounds. Wow. Yeah, yeah, yeah. Niŋ i lafita kodoo dii, niŋ i lafita kayitoo dii la moo la, a si a maarii cost le like 10,000 pounds pour ka a joo futuwo la rek, ka futuu comme the only paper. Wow, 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 wow. So, keel doolu ka miŋ ke, i be a je la wo 10,000 pounds, itolu be miŋ ke la. I be ite feŋ ke la ko i ye i kanu le, i be a fo la ko i ye, niŋ i lafita n visit la anytime, n si ticket faŋo joo i ye. Yeah. So i be ticket joo la i ye le, ite naa, i ye a fo pocket money faŋo n be a dii la i la le. Yeah, niŋ i maŋ dulaa soto, ite sunkuto, i maŋ dulaa soto, i si dulaa afford noo le faŋo, i si stay daniŋ because of, you know, yeah, no, interest loŋ. Interest. A la interest le be jee. A la interest le be jee. So a be miŋ ke la, a be wo bee ke la i ye le, so ite sunkuto niŋ i maŋ feŋ ke, i be a fo la, n ŋa moo soto, wo maŋ bete. Ɲiŋ Gambian kee siifaa nene maŋ a je. Ɲiŋ ye n kanu le, ɲiŋ ye n na ticket joo n ye le, ɲiŋ ye feŋ ko pocket money, n ka taa ŋa enjoy a kuwo ke n na. You know, ite be futa la Gambia, feŋ keta proposal ka miŋ saani Gambia. Mune, i ko mu, no, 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 wait a minute. Wo senendi baŋ. I ko mune ka miŋ, i ko mune ka miŋ? Proposal ka miŋ saani Gambia. Wo mune? No, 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 yiri suloo le mu. Ah, okay, okay, go on, yeah. Ka mix le, wo le ka miŋ. Okay. Tiger, wo niŋ i ye a miŋ, niŋ i ye a miŋ, niŋ i ye a miŋ jee loŋ. N ko ite fele, i fele ka advertisement o ke ɲiŋ waafuru la, ko janniŋ paakoolu bee be i fayi la. No, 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 n ka miŋ fo i ye ŋa a loŋ. Okay, okay, go on, go on, go on, okay. So, niŋ ite bota Angleterre, i nene maŋ miŋ soto, i niŋ i kee miŋ be futuu kaŋ sanji 5. But Alex, doo ka a fo n ye volume, Modou ka a fo n ye volume. Okay, Modou, yanko de ya. Nte be moyi kaŋ ne de, Modou ka a fo n ye volume. Waaye go on, Alex. Ok, volume dafa sees nag, Modou, dafa sees. Ok, go on. Haa, so, i ka miŋ ke, niŋ wo miŋ kamma, ite niŋ i ye fadi. Ite ka a fo le, no, ɲiŋ kee nene maŋ beŋ a fee. Ɲiŋ mu suwoo le ti. Mbaɗa bi ke ji. Suwoo le ɲiŋ. No, no, because i ye a loŋ kuu kutoo, kuu kutoo, kuu kutoo a ka diyaa le. Yeah, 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 yeah. Ko wo ɲaa, wo le tooɲaa ti. So, a be ite la kuŋo bee le dundi la ɲoo to, niŋ i naata muruŋ naŋ, i be a fo la i be naa ɲiŋ naa fee la le by force, because a ye kodoo miŋ spend i kuŋ to, i be a fo la ko ɲiŋ maŋ need feŋ na nte bulu. Yeah. Ɲiŋ maŋ need kodi la n bulu. You understand? Yeah. So, sister, niŋ ite maŋ tariyaa rek, i be a fo la ko, yes, ɲiŋ ye n kanu le. Ɲiŋ ye ticket saŋ n ye le, n taata a juubee, n na pocket money, n na domoroo, n na 3 weeks o. N maŋ a use faŋ. 4 weeks, ate la a be a je. But ate ye miŋ spend i kuŋ to, niŋ i ye a juubee, a be taa la like 3,000, 4,000 pounds. I ye a je, but niŋ ite naata a fee naŋ. Niŋ ite naata a fee naŋ fo a stayta jee. Wo kodoo ɲiŋ maŋ 10,000 pounds sii. Yeah. So ate be hustle la, ite be kodoo miŋ dii la a la jee loŋ. Ite be hustle ko. Thank you, Sally. Thank you, Sally. Wo kayitoo ɲiŋ, wo kayitoo is more than 10,000 pounds. Because ate maŋ i kanu. You understand la, a be i use kaŋ ne. Yeah. So sister ɲanta miŋ ke la, ɲanta i ɲaa yele la le, i ka a ke keelu la le, i ka a ke musoolu la. Yeah, yeah. Both ways le. Yeah. I ye a je. So sister ɲanta miŋ ke la, i ye i ɲaa yele. Ntolu miŋ be tubaabuduu jaŋ, n be bataa le kono, bataa miŋ ye a loŋ, n maŋ a loŋ. Because a kee loŋ wo, a musu wo, ntolu bee be bataa le kono. You understand? So sister jamaa be jee, i ka naa desperate, fo i ka wo siifaalu ke. A be i kuŋo, n na Gambian sunkutoo, n na Gambian sunkutoo ɲiiɲaata, i fenketa. But jamaa baa be jee, they are not wise enough. Yeah, ndeysaan, ndeysaan, yeah, yeah. They look good, fenke teŋ, i maŋ wise enough. Because miŋ ye a tinna, keelu ka advantage le use i kaŋ. No, ite ka i maakoyi baake le, i be karandi kaŋ baake le, it's good. I be karandi kaŋ baake le, it's good. Nice. Some be jee, they are very nice. Yeah. But i ka advantage le use i kaŋ. Yeah, yeah. So, i ka bo ɲoo to. So, kuu kuu i be a ke la, let them take their time. You understand? I la time taa, kee miŋ taata ka i sponsor, ka i fenke, ka i fenke, ka miŋ ko, no. Look, i la time taa, because lalla, suruwaalu ka a fo miŋ ye meep. I ye a loŋ meep. Yaa, niŋ i lafita ɲee muta la fo. Haa, meepoo, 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 haa, meepoo, haa. Haa, i ye meepoo fayi. So, ɲiŋ gaalu ka wolu ke saaniŋ. Yes, i ka wolu ke, yeah, yeah. To fenko, loolu yëpp meep la. You understand? Meep la, niŋ ite fenketa fo i dunta fenko kono ka a banta. Okay, hook wolu to faŋo, yeah. Haa, i ka i hook wolu to. So, ite be a fo la ɲiŋ ye n kanu le, ɲiŋ ye n kanu le, ɲiŋ ye n kanu le, no. Kanoo te jee. Definitely kanoo te jee, i be wuliyaa fo la, hani n na musoo le mu, ko sister doo ye a fo ɲaameŋ, nte faŋo maŋ a kanu, hani laaraŋo faŋo, teŋ niŋ teŋ, a ka i laa le ko landiŋ, a ka i laa le ko bamboo, a be ka mama. Bari a ka i laa ko landiŋ jaayi. Landiŋ jaayi. I ye a too bee tiɲaa. You understand le? Ite fanaa be miŋ na fo la, haa, tooɲaa loŋ. Tooɲaa loŋ, ɲiŋ maŋ ɲiŋ kanu. Teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. Whereas, no, ate be a explain kaŋ. I ye a je. Wo naata taa, niŋ a ye a la kayitoolu soto, a be ite fayi la ɲaamoo le kono. A be ite fayi la ɲaamoo le kono, a ye i maltreat, a ye kuwolu bee ke i la. A ye naa wudoo naa fee, naa fee, naa fee. Boy, vraiment, just, a je be ɲiŋ miŋ keta ɲiŋ musoo la. Ite taata i kee je. After, ite saayiŋ maafeseŋo naata tara wo bulu faŋo. I ka kee niŋ musoo, a la musu keebaa bee maakoyi. Fo i ye diŋo kulli faŋo. Haa? Tiger, a be ɲaamiŋ, deal loŋ. Deal loŋ de, deal loŋ de. Ɲiŋ niŋ a la musu keebaa. No, Tiger, n ka miŋ fo tooɲaa loŋ, ɲiŋ niŋ a la musu keebaa, itolu le be same fenkoo kono. Itolu boosi kiliŋ kono, anyway, same track. I deegoota le, n be miŋ ke la, i be muɲa la, i sabari. Haa, ɲiŋ n be feŋ ke la, saayiŋ futuwo, a ye naa fee, naa fee, niŋ a naata naa fee, fo ŋa n na kayitoo soto. Next, n be naa ite naa fee la. A niŋ a la musu keebaa complot loŋ. Haa, i deegoota le, i be sister ɲiŋ use la ɲaamiŋ. I ye a je, so a fo sister ye niŋ a be i lamoyi kaŋ. A be i lamoyi kaŋ, a be i lamoyi kaŋ. Haa, biriŋ jamaa loŋ, feŋ ke teŋ, a ye bullshit, a ye ɲina i la. Yeah. Haa, a ye ɲina i la, niŋ a lafita a maakoyi la fanaŋ, lillahi wa rasul. N be miŋ na, ɲiŋ te mu n te a ke la. Yes, but a kamfaariŋ baake, sister kamfaariŋ baake. Yeah, exactly. Nte nene ye a ke le, nte nene ye a ke le, nte nene ye a ke le, bari wo maarii niŋ maloo le be ɲoo la hani saayiŋ. Yeah. Bari niŋ a lafita a ke la, ate fanaŋ ko n lafita ɲiŋ maakoyi la. N si a maakoyi noo, ŋa a fo a ye ko, n be i maakoyi la, i maŋ ke foroo ti. A bula ɲoo la, bari i ka a je le wo bee is waste of time, i be naa regret la after. Yeah, yeah, wo le be jee, bari kuu kiliŋ, yes, yes, yes. So, nte ŋa a je ɲaamiŋ, a mindi yeloo la le, a mindi fiyo la. Nte ŋa wo le je. That's it. That's it. Haa, a mindi yeloo la le, a fanaŋ a mindi fiyo la. That's the only. Yeah, because miŋ keta a la, ate low key ite ye a fo ate la karaŋo maŋ jamfa, ate ye a miira miŋ mu, wo maŋ naa ke wo ɲaa, ate ye a miira sanji luulu le dii a la, maybe moolu ka wo le fo a ye a tuloo kono. I ye ɲiŋ je. Saayiŋ, ɲiŋ year, August maa faŋo September, kayiti fo tampoo ye baŋ na 1 year la wo ti foloo. Saayiŋ ne, a polita ka a fo ko nte ka miŋ ne ke jaŋ. Musoo fele a ye, musoo ka a ye ko, a ka a ye jaŋ, laa, a te ke la. Wo loŋ de, a ye juuɲaa murundi jee naŋ, Kota Dame, a ye juuɲaa murundi jee, wo niŋ wo lemu a ye juuɲaa faŋo, a si wula sa, a si ke noo jee ne. Bari musoo ye a daa bondi a la kuwo bee to, a niŋ authorities moolu bula ɲoo la, wolu be decision miŋ taa. Exactly. Saayiŋ musu keebaa fanaŋ ka a kumandi. A ko musu keebaa ka a kumandi, musu keebaa ka a fo a ye ko haa, ɲiŋ mu ite kee le ti. I ye a loŋ kuwo, yes. Jata, musu jamaa le be wo ke la. Musoolu ka kiiliyaa ɲaani. Yes. Musoolu ka kiiliyaa ɲaani. Yeah. Musoolu ka kiiliyaa ɲaani. Female niŋ fenkoo teŋ ka kiiliyaa. You understand? Wo feŋ te noo ka ɲiŋ. Yeah, wo ka kiiliyaa ɲaani, wo te ɲiŋ ke la. Complot le be jee. Yeah. A ye i moyi le, a ye i moyi le. Yeah, complot le be jee, you know. Yes. Musoolu ka kiiliyaa le, ka fenke pour ka ɲiŋ ke, so wo ti naa naŋ. Ka loo ka a fo i ye ɲiŋ ke, haa, ɲiŋ ke maakoyi ke teŋ. Haa. Niŋ musoo be ka feŋ soto, a maŋ tara jikiriŋ tubaabu taa la. Billahi, musoo niŋ a tara nuŋ kuu loŋ, a taata feŋ ke la, Tiger. Yeah. So i deegoota le. I deegoota le kaŋ. Yeah, i be deegoota le, musoo niŋ musu keebaa be deegooriŋ ne, pour i be ɲiŋ bula ɲaamiŋ. Yeah. Good. So, a ye i moyi le, ite, a taata naata i la last advice. Saayiŋ i la last advice, a ye muŋ ke, ite la miiraroo to, a ye muŋ ke? No, nte la miiraroo, a ye ɲiŋ bula bula la, a la authorities ɲolu ye a deal. Okay. Bari ate ye a kuma, niŋ a siŋo bee bondi jee. Good. So, ɲiŋ ye miŋ ke, a siŋo faŋo a be ka a tee la, a be ka feŋ ke a ye, a be ka, you understand? Yeah. So, niŋ nte mu Tiger daa, niŋ nte mu daal, a bula a niŋ authorities bula ɲoo la, wolu ye i la dookuwo ke. A banta, a be i moyi kaŋ. A kuma bee bondi jee. A be i moyi kaŋ. A ko nte la haaju te jee. Nte la haaju te jee, i niŋ miŋ ɲanta a deal la, wo le mansa taa. That's it. A baraka. Yes. Ate ye a kuma bee bondi jee. Yes. Thank you. Thank you. Okay. Ali fele, a ye kaasoo tee de, as usual. Wo, so musundiŋo, n ko Alex fanaŋ mu ye. Wo fanaŋ mu kee le ti de. Wo ye a fo i ye le. A ko, i ye jenke. I ye kendiŋo bula jee, a ye halaki. So ka a fo i ye a murundi, ite te kendiŋo murundi la noo. Because i ka a niŋ authorities le bulandi ɲoo la, miŋ ye kayitoo dii a la, whatever, ite la kuu te jee. Niŋ a niŋ wolu benta. Baa ite ɲininkaa, ite ko futuwo ye a baŋ ne. I ye a loŋ tubaaboo doo bi jee ka i so time la le. Ite ko futuwo ɲiŋ ye a baŋ ne. So this is it. So ate bula, a tu yamal yamal la jee. Maybe i ye miŋ plan, wo le failta. I ye kodoo miŋ spend. Sako biriŋ i ko 150,000 dalasi i ye wo ke la araŋ kaŋ faŋo, i ka a ye ko nijaay, suma alaaj bi. Waaw, a na suma kotoo. I ye a loŋ i ka a bee le, i ka ntolu kuma le too siifaa bee la. Alaaji be kuma la, kotoo be kuma la, nijaay be kuma la, m bariŋ be kuma la. I faŋo buka ntolu ka bo daamiŋ, niŋ saŋ kumanteesonoo be keeriŋ. Bari, biriŋ a dii wo la, kendiŋo fanaŋ ye wo bii, kendiŋo fanaŋ ka ate le bii jee. Musu kendoo feŋ, ɲiŋ musoo faŋo, faŋo, faŋo. Ɲiŋ kendiŋo a dundi paradise le faŋ, kendiŋo faŋo maŋ a loŋ a be daamiŋ. Bari Alex ye miŋ fo loŋ, parce que Alex mu kee le ti, a kee le si a je le, i ɲaa ka a saa la. I ɲaa ka a saa la. Waaw, ma ne Hadijatu. Hadijatu, naka? Waaw, ma ne waaye topic bi mooy, ma summarize ko rek, benn jigéen la, fii la nekk Europe fii, single mother Europe fii, mu dem Gambia, mu tase ak benn góor foofu noonu. Dafa dem Gambia 3 weeks holiday, mu tase ak góor last week. Last week mu tase ak góor, te góor boobu dafa sëyoon, mu am aawo, aawo bi mu ngi kër gi, dafa amoon jabar. So jigéen bi mu ne ko ne, buñ soosee, ñu dañ soosante, affaire bi saf. Waa léegi góor bi mu ne mu yónni guru. Jigéen bi tamit mu ne ko déedéet, yow danga am jabar. Mu dem mu waxtaan ak jabar bi. Lu mu wax, mu ne jabar bi ne it's okay, mun ngaa takka ñaareel. Mu takka ko, pour mu gaaw rek, mu yóbbu ko, jigéen mu ñibbisi Angleterre, mu liggéey over 5 months, mu demaat with lot of money, mu takka ko, with justice this time with paper, European way, mu isi ko Europe fii. Bu mu ko isi, góor bi dafa fone, mu start, xam nga, dafa start di ko won jikko bu nga xam ne is unusual. So léegi, du ko dee jox time am. Moom lu mu doon xalaat, dafa bugg a paper, 5 years term bi. Loolu la foog si néeg, si biiram bi, si boppam bi. So ñu dem si office bi, ñu immigration, ñu jox ko 1 year, waaye moom jàngut noonu, jàngam mi soriwut. Dafa foog ne 5 years la. Mu start nag di isi ay, mu lifi na jigéen bi, jigéen bi tamit dàqa ko. Mu ne ko léegi sëy bi tas naa ko, bugguma laa gis, mu ne du génna, ñu oo police yi. So léegi mu find out de this year, August, September, kayitam first 1 year lañ ko joxoon de dina jeex. So léegi mu dof, muy call jigéen bi di ko ñaan. Mu ko wane yaa ma isi fii, man sa jëkkër laa. Moom xam nga dafa foog ne 5 years sax pour mu génne ko daal, soo amoon 5 years. Loolu la ko def. So léegi la xam ne lii 1 year rek la, jeex na. So mu ngi ñaan jigéen bi. Ok, aawo bi tamit bu nekk Gambia, kooku tamit muy call jigéen bi fii, mu ngi ko wane kii sa jëkkër la, yaa ko isi foofu, baalal ko, sëy sëy la, something like that. Jigéen bi mu ne déedéet, du extend paper bi de, du ko def. So mbir mi foofu la nekk. So jigéen bi moom mu ne ndax moom lu mu def loolu la war a def. Xam nga lii, ok, loolu mooy topic bi tey. So soo bugg a call o nga am idea. Jigéen gi mu ngi around déglu. So suñu mbokki jigéen yi lii la. Ak góor yi, both sides lay address fii, man li ma xam. Góor yi, maa lango yi ak kumba yi. Kumba yi suñ demee Gambia, ñu tasaa góor yi Gambia, jël leen seen temps. Dangaa jël sa temps quoi. Nekku ne dangaa jump rek nga dugg si affaire si, du noonu. Xam nga léegi-léegi affaire bi dafa saf-saf boo xam ne, luñ la wax rek, dangaa wax ne sa ma ne, may naa la suma pap jël ko, may naa la suma yaay jël ko, may naa la suma raka jël ko. Time boobu affaire bi mu ngi saf. Waaye déedéet, déedéet, ngeen oytu. Waaw, du loolu. Ngeen oytu, ngeen jël seen temps. Nekku ne force 1 week rek, pare nga dem taka. Xam nga comme tubaab yi, ñu bari tubaab yi duñ dee def loolu. You have to know the guy. Waaye suñ kumba yi suñ wàccee Gambia mooy loolu. Maalaŋo yi tamit, man maa suma gaañ yi, maalaŋo yi tamit, suñ wàccee cepe yi ñu ne, ay maalaŋo yi, ñii ay dof, ñi nga xam ne ñii dañ, woo yaay wooy. Kii mu ne, he will do worse when he got his paperwork. Ok, ok, Hadijatu, yow loolu la wax. Loolu la de. Waaye kii luckily, moom dafa tardé. Moom lucky wul, moom dafa foog ne dañ ko jox 5 years. Fekk joxuñ ko 5 years. 1 year leen joxoon. Su demee dañ jox ko 5 years. Jigéen bi tamit foofu la di teg. Pang! Mu ne déedéet, li du am. Waaw. Comme suma mbokki maalaŋo yi tamit nag. Maalaŋo yi dañ dee gis jigéen yi nag, ñu ne waaw, kii kay, jigéen yi tamit, cepe tamit, ñu nekk foofu ak seen far yi. Ñu ne, ah, ma ne maalaŋo mi, ok, cepe tamit ak seen far yi, ñu ne, ah, ok, waaye benn koto ñëw na de, waaye kooku kay maalaŋo, kooku maalaŋo la de. Waaw, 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 holiday. Dangaa gis sa boyfriend sax, boobu deal la. Boyfriend mu ngi ko wax ne danga foog, dama nga lekka loo xam, waaye ñii di tooy. Ñii dañ nekk tooy, waaye maalaŋo yi. Wolu fanaŋ ka ntolu jiibee wo le ɲaama. Ñoom dañ dee gis ne ñun kay moom, ñun nanduñ. Waaw, maanaam nanduñ. Waaye yeneen cape yi nag ñoom they are real. Yeneen jigéen yi ñoom they are real. So xam nga lii both side la, vice versa. Waaw, soo waxee fii, you scratch my back, I scratch your back. This is do me, I do you. So fii kay moom, it's like crazy. So jigéen ñi tamit suñ demee foofu, ñu bari ñu ne, ah, waaye kumba yi ñu jógee Europe, kumba yi ñi dañ desperate, ñi góor leen bugga, dañ desperate, xaaral ma def nii. Ah, nekkul ne kumba yi fii ñëpp noonu leen mel de. Yeneen kumba yi dañ gaaw. Yeneen kumba yi soo buggee attaque ñooñu, dañ laa adresse quoi. Dañ laa adresse. Waaw, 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 ñooñu duñ dof de. Waaw, waaw. So a be wo le ɲaama. Ntolu Gambia i ka n jiibee wo le ɲaama. You know, niŋ ntolu jiibee, i ka a fo le ko, ok, maalaŋo naata le. I si cape baa ti wo yiba ko maalaŋo naata, so i ka ntolu toolee jiibee le. I be a fo ɲiŋ maalaŋo miŋ maŋ feŋ ke, you know. Bari maalaŋ garaaniŋo doolu bi jee, i buka kana wo la. Niŋ wo ye i muta, niŋ wo ye i firifasa, i faŋ ka bori wo le ka a fo ko wente mba, ɲiŋ maalaŋo hakkiloo duŋ a la, ɲiŋ bi naa n faa la. Ɲiŋ bi naa n faa la, after soo diyaa la, i buka wo je koteŋ ke. Bari niŋ i benta maalaŋo miŋ fee, maalaŋo miŋ maŋ naŋ na, i ka kuu ke i la. Maalaŋo miŋ ɲaa maŋ yele. Gambia cape doolu be baatiri, be tariyaariŋ ɲaamiŋ. Kuu doolu, wolu be kuwo bee le ke la rek. I be kuwolu bee le ke la. Anduŋ, kana silaaŋa be ko, hey, musoo be nte bulu le. I ka a fo ko, hay, musoo be i bulu. Ah, wo le faŋo beteyaata de, woto ite le faŋo ye suturoo soto, wa musoo be ite bulu kay, wo is fine. I ka wo le fo. I ka wo le fo. Niŋ i ko musoo be i bulu, wo taa wo le faŋo ɲiniŋ ka ite koona. Ka a fo musoo be i bulu. No. You know? So i ka maalaŋ keelu jiibee, ntolu maalaŋolu ɲinnu ka n jiibee fenkoolu ti. No, maalaŋo doolu fanaŋ ka taa le, pam ye musoo muta rek. I ko by force futuwo, fo i ka i daani. I ko futuwo, fo i ka i daani. I ko, hey, ite baariŋ musoo faŋ ka i daani, ŋa ɲiŋ loŋ ne. I ko, no, ali kana nte mu fansuŋ keebaa ti, man. Me, I'm fansuŋ keebaa, me, I'm from US, man. You know, it's my right, man. N na US kotoo ke laaba, niŋ laaba ye n moyi, samba be n kuma na n threaten. A ko n ka America fo n na kuwolu kono, you know. Alex, sambi laaba be n kuma na kotoo ke, a ko, no ke, i maŋ kuluu America bula. I'm from US, man. So niŋ i ka wo fo i ye, n na futuwo fo ŋa a ke, man. It's my, you know me, it's my right. Yeah, but one thing, i ka miŋ fo i ye loŋ, ntolu ŋa ɲiŋ loŋ ne. Bari no, ite ka taa i ɲiŋ ka wo dindiŋ siifaa la, i naa a fee America or Europe jaŋ, masiiboo. Busiyaa fo i ye. Ntolu maalaŋ jamaa le fanaŋ ka wo ke de. I maŋ kotoo ke miŋ moyi, miŋ ye n kumandi jaŋ, no a ye voice o kii n ɲe. Wo ye muŋ ne fo? 4 months. Naata musoo naati 4 months, a ye kuwolu bee ke, a ye motoolu bee santa. Everything musoo ye miŋ need. One time musoo ko telefonoo, n ko ɲiŋ telefonoo faŋo faŋ. I ye a loŋ saayiŋ ɲiŋ telefonoo, niŋ n futuuta n na telefonoo le fayi baŋ. Fo n se wo ke noo. Telefonoo le fayi, ɲiŋ telefonoo. Ɲunu. Ɲunu. Ɲiŋ ne futuwo miŋ faŋo baŋ is too much. You know? Kendiŋo niŋ a musoo maŋ taa noo, moolu maŋ a believe. Aniŋ musoo maŋ kuŋ buŋ kono. Ba luckily i ye musoo bondi. Kayitoo miŋ dii a tubaaboolu, i ye a loŋ musoo i be a fo la ko, you know, sakonto la Scandinavia, Norway jaŋ. Wolu ka lafi wo le la. Niŋ i kenseŋo be siiriŋ, i ka i maakoyi. I ye a loŋ fanaŋ ka futuu baŋo encourage. I kenseŋo be siiriŋ jaŋ. Wo time i ka i maakoyi. Bari kendiŋ, niŋ moo doo be a kuŋo dundi la buŋ kono a ka funti rek, i ye kuwo je le, i be a fo la, ah, ok, ite be moo doo le bi jee. Bari i dammaa. So woto i ka a fo moolu ye i la futuwo baŋ. I la futuwo baŋ. So i ka ɲiŋ ne ke, i maŋ ɲiŋ maalaŋ ko i ye desperate. Ite musoo naa fele ɲaadii ka bo Jolof. Jolof i naa a fee 4 months rek. Musoo naata, musoo ka dimbaa mala i kuŋ kaŋ. 4 months. I niŋ a maŋ sii noo. Niŋ wo maŋ baŋ baŋ, a ɲaa be maa la. Kotoo ke jamaa faŋ ka duŋ ɲoo to tubaabu duu faŋo niŋ i tara i ka tu diyaamu la i faŋo ye. Musoo le ka i ɲaa butoo bee mandi. Because i jomta kuwolu kaŋ ɲaameŋ. I jomta kuwolu kaŋ ɲaameŋ. N batu ŋa i taa ba, a be n kumandi kaŋ bari n maŋ a je, n maŋ a moyi. Waa, gisuma woon sa call bi, baalal ma, dégg nga? Ok, yaa ngi si, ah? Ok, léegi tey ma tëj, du ma yàggal. So, yaa ngi si, mun nga, da nga bëgg sànni dara? Waaw, man laa dégg bu baax, loud and clear. Ok, si gannaaw soo gisee ma ne la ne woon volume, because kii nii, I don't know, Alex. Alex, waaw. Boobu noonu mu ngi doon wax, waaye wax bi ñëwul ci kaw. Ok, ok, ok. Te ba pare vidéo la dafa dem. So loolu moo tax ma ne la ne woon nag. Exactly. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf. Waaw, but it's okay. Lu mu doon wax yëpp dégg naa ko. Waaw, rafet naa ko lool. Yaa si biir. Waaw. Ma ne, nuyu naa déglukat yi yëpp, ñu nekk di déglu. Fay nañ la waay, ma ne. Waaw, Tiger, lii or bi moom, comme man foofu laa bëgg a waxee rek. Yes. Or bi yàgg na suñu biir, mu ngi suñ biir, te léegi fu mu nekk nii dafa bari. Te Olof Njaay dafa ne, ku la taxawal ci naaj, war nga koo taxawal ci xeer. Wala tooñaati, dëgg la. Ànd bi mun a neex. Dëgg la. Ànd bi mun a neex. Waaye tey, jamono tey, da nga gis ne nga taxawalal nit ki, jàppale ko ba moom lu mu bugga. Mu dem mu bàyyi la, mu def la lu toj, mu dem mu bàyyi la. Understand nga? Loolu la ñu war a moytu nag. Ba pare toujours ñun ñu nekk fii comme like semestre yi, moodu moodu yi ak faatu faatu yi. Waaw. Mais nit ku déggu nag am na. Am na ñoo xamante ne la nag buñ la buggee dañ lay bugga. Understand nga? Waaye am na ñoo xamante ne fake bi moo bëri. Bari na de. Dañ ne boñ weex na waaye deret a ko lal. Tey da ngay gis ne nit toppa nit alalam, xaalis bu nekk ci loxom, waaye fekk mbugeel bi nekku fa. Parce que yow nga fekk góor mu ngi sonna. Dépense amu ko, dara amu ko. Yow mu nekk faatu faatu, ñun yëpp xam nañ ne liggéey bi nu mel fii. Dangaa dugg si seddaay bi nga dem liggéey 24 hours, nga liggéey doo am time sax. Dëgg la. Understand? Kon nag kooku noonu bu demee ba Afrique ba mu gis la yow, mu bëgga la. Ba pare muy fere ci yow. Tiger, foog naa ne kooku war nga koo jox cër. Bilaay. War nga koo respect. Dëgg la. Ba pare dëgg bi nekk foofu noonu. Waaye léegi góor yi, Tiger, léegi góor yi man dama waaru sax man. Dama joomi. Hee, man dama waaru. Xaaral, maa ngi si boos man. Xaaral. Dama xala génn nii tuuti, ma waaca. Waaw, waaw, waajal, waaw, amoo time. Do, do. Ŋa n daa boroosi la dama de. Yes, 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 yes. Nii buka diyaa. Wax nga dëgg de. N ka nii buka diyaa ɲaa wo ɲaa, n batu ŋa jii ŋa n daa boroosi. Yow. Tiger, si jamono bu ñu nekk nii tey da ngaa gis ne nga dimbale nit. Ba pare mu ñëw ba fii mu noonoo la. Looloo fi bari. Bilaay de. Man muy wax ak yow nii. Man dama ko experience. Dëgg la. Understand nga? Dama ko experience. Man mi nit moo ma ko def. Comme dama ko taxawal fu sori. Mu ñëw ba fii di ma noonoo. Yow man suma police case bu ma njëkk a am fii, dëkk bu ma nekk nii, kooku moo ko cause. Déedéet. Wax la dëgg. Déedéet waay. Waaw. Te bu mu nekkee woon Afrika, bu mu nekkee woon Afrika, gis nga lu ne dama ko taxawal, te maa wax moo rafetul rek, Tiger, waaye ñun African yi lu ñu nekkee dañ ko war a bàyyi. Non, Afrika kay moo dangay wax. Dañ ko war a bàyyi, fake bi dañ ko war a bàyyi. Gis nga fake bi ak fenante bi, xaw ma naka laa ko mën a waxee sax. Man mënuma understand si ban façon, xaw ma si jamono bu nekk nii sax. Gis nga man yii nii su ma koy wax rek, Tiger, suma xol bi mooy yëngatu. Yeah, yeah, I understand. Yeah, dëgg la. Because of sa moromi nit, sa moromi doomi Aadama, yow sa deret muy daw sa yaram bi, sa yaram dawut. Ba pare moom mu defal la. Tiger, foog naa kooku noonu. Billahi, soo demee yooyu tamit bu nga taxaw bu jekk. Waaw. Bu doon sax moom dafa sampa taax ba ci kaw wala mu am xaalis ba ci kaw asamaan bi sax, yow war nga koo taxawal parce que démba bu méttee ak woon yow. Dëgg la. Mu ngi la taxawaloon. Dëgg la. Understand nga? Lii lañu war a bàyyi. Toujours na nag si góor yi la bari. Si boys yi. Si boys yi, ñun boys yi dafa bari si ñun torop. Fake bi lañu war a bàyyi, dañu war a bàyyi fake bi. Nga gis jigéen bi rek, bugguloo ko tey, bugguloo ko ëllëg. Te mbugeel, xam nga Tiger lan la, mbugeel du laaxatu. Ba dafa feeñ. Mbugeel. Dafa feeñ. Mbugeel da du laaxatu, lu mu yàgg a yàgg. Mu feeñ. Billahi dafa feeñ. Gis nga góor bi kii lii ko dal. Man lu may wax suma sister bi, na ko romba ne yëkk bu naqari, bu mu waste time am. Bu mu waste time am, na ko romba. Dëgg la. Na ko romba. Gis nga kii su amoon kayit 20 years woon, ni kon du gisati boy bi. Déedéet. Hey. Lii la, nii lañ, ma ne dama xam, nii lañ dee def. Ni kon dina ko romb, ni yëkk bu naqari, mu dem takk xale bu ndaw, muy jël xale boobu noonu di daagoo xale boobu si kanam te du ci mun dara. Yes. Léegi fu mu nekk nii, Yàlla suñu borom ji taxawal na ko ba léegi mu mel nii te lépp leer ko. Lii waru ko woon na indi ci plateforme bi sax. Gis nga ñu ne jigéen yaay may sa bopp classe. Te yaay xam sa bopp ne jigéen Yàllaa ko teral. Na ko romba. Dëgg la. Na ko romba parce que démba dafa na ko fekkoon am Afrika ci mbalit boobu noonu mu enu ko indi ko fii nii. Léegi mu ñëw def ko lii waat, léegi mu ñëw in turn back di dellu si kawam waat di ko neexal. Pour lan? Aha, dëgg la de. Pour lan? Waaw. Ma ne bu doon ndaw si si mu ngi maa déglu, wax ko ne. Mu ngi laa déglu, mu ngi laa déglu, mu ngi laa déglu. Xaaral. Suñ fi tey dafa ngelaw, xaaral ma brosse tuuti. Man dama namu wax fan yi, xam nga suma. Waaw, waaw, waxal, waxal. Waaw. Gis nga, wax ak man, jigéen bi su fekkee mu maa déglu, na ko romb. Waaw. Gis nga, na ko romb, bu mu waste time am. Góor yi, am na yeneen góor yi dañu foo, lii lañ dee def. Nga jàppale gaay, nga jàppale gaay ba sa bank account bi rocc. Bilaay de. Ñu romb la, ñu romb la, ñu dem. Te duñ la jàppale. Dëgg la. Ba pare suñu seen yaram dawut. Gis nga, man lu may wax jigéen bi, ma ne, na ko romba. Comme maa ngi dégg loolu doon wax machine yaa ngi bëri. Waaw. Boo demee ci wàllum góor yi nga am machine yu baax. Waaw, waaw, ay machine yu ponkal yi. Waaw, ñu ngi fa, waaw. Waaw, ma xam naa. Ma ne, na ko romba. Gis nga kii su defatee mu ñëwaat si life am, lu muy togg moo ko gën a ñor. Xaw ma aawo bi la, xaw ma seet bi moom, kooku moom du ma sori ci moom. O ku nekk Banjul, waaw. Parce que dafa gis ne jëkkëram dafa sonn, loolu moo tax sax mu nangu lii. Man xam naa jigéen yi bu baax. Gis nga jëkkëram su amoon, ni kon du nangu, du nangu. Du ko nangu de. Du nangu, dina noonoo ji beneen seet bi, xaw ma seet bi nii la, xaw ma aawo bi. Waaw. Seet bi. Dina ko doon noonoo. Waaye dafa gis ne seet bi, kii ni jigéen bi mu ngi Amérique, mu ngi Europe. Moo tax muy ekkati téléphone am bi di ko call, di ko neexal waat naan na kii sa jëkkër la. Xanaa moom tey la mooy xam ne moom jëkkëram la. Good point, good point. Lii lañ war a, gis nga, lii lañ war a bàyyi. Jigéen ñi nañ war a bàyyi lii. Gis nga man, alali àdduna, Tiger, léegi-léegi dama di tëdd suma kaw lal bi, ma ne xaaj waaye ñun. Gis nga xaalis bii nii, ba si penc mi. Billahi, ñu bari ñooy dugg safara, parce que xaalis, alal daf ñu jaral loo xamante ne la daal, doo dee mën a understand. Dëgg la. Te alal bi, gis nga xaalis bi, ku ko jël nga taf ko sa bakkan bi. Billahi wallahi tallahi, Tiger, loo def sa morom, bu ëllëgee balaa ngaa crossé siraat bi, foog nga waxante ko moom. Dëgg la. Gis nga nit ki boo ko nax, soo ko nobutee, wax ko ne, ah, man nobuma la, doo suma kalaas wala mënumaa dem ak yow, waaye bul xool xaalisam bi, ba pare nga di ko ruube, di ko ruube, di ko ruube, di ko ruube, ba yow loo bëgg ci moom nga am ko ci moom rek, nga romb ko ko nii bu naqari. Ñun yëpp xol lañ am. Te xol dafa nooy. Ñun yëpp suñ sañoon, gis nga, kenn du tromper kenn. Te yow da ngay xool ne nit bu la ko defee du la neex. Kon nag yow tamit toogal nga ne, ah, kii su ma ko defee lii du ko neex. Waaye yow nit ki indi la fii ba Europe, léegi yow nga am sa kayit bu ndaw rek nga ne, ah, léegi fu mu nekk taxaw naa bu njëkk, xaaral ma rocci si ronam ma dem. Loolu la de. Mooy lan? Jigéen bi, loolu la de. Ma ne na jigéen bi am fayda, fulla ak fayda. Gis nga góor bi na ko bàyyi. Na ko bàyyi, lu mu ko indee Europe fii nii, loolu bu mu ko toppee ci loolu, parce que wërsëgam moo nekk ci moom. Waaye léegi fu mu nekk nii na jeex, musu koo bugga. Buggu ko tey, buggu ko ëllëg. Dëgg la de. Buggu ko tey, buggu ko ëllëg, na ko romba, na ko romba ni yëkk bu naqari mu dem. Ma ne kii sax moo, kii sax jigéen bu baax la. Kii bu mu ñibbisee, after waa ji, aawo bi mu am doom, kii moo yónni xaalis, mu jëndee xale bi, moo dee yónni fish money sax, ndawal sax moo ko dee yónni. Can you imagine that? Déggal loolu, ah, te ñun yëpp xam nañ ne fii de, góor bi sax, kii góor bi amul yërmande, parce que ñëw na ba fii, mu xam ne gis na condition bi nu mel fii. Kii amul yërmande te du musa am yërmande, kii nit ku bon la. Waa, xam nga lu mu foog, am nga moom tamit. Kii dafa iñaan. Ok, jàngam soo soriwul, moom dafa foog ne dañ ko jox 5 years stamp bi, loolu la foogoon de. Mu find out de 1 year la, September, October bi, I don't know, August, September, 1 year bi jeex na. Léegi la xam ne man li ma def, léegi la xam loolu, léegi mu bugg a nax ndaw si. Moo tax dogguma sa wax bi, moo tax ma ne la ne lu nëbboon na bu feeñ. Gis nga nit sooy def lu bon, bés dina ñëw foog nga waañaar. Gis nga góor bi, Yàllaa ko waañaar. Léegi fu mu nekk nii, leer na jigéen bi te jigéen bi gis na ko. Understand nga? Léegi fu mu nekk nii moom gis na point bi. Lu may wax jigéen bi daal, góor bi na ko bàyyi. Na ko bàyyi, moom moo xam fu muy jëm ak fu muy demee amee beneen kayit ak yooyu noonu, na ko bàyyi. That's it. Moom mu focus lu mu nekkee, mu continuer. That's it. Loolu rek mu jeex tak. Waaye gis nga su nangoo aatee ba kii ñëwati ci life am, lu mu ko toogal mooy gën a ëpp lii. Dëgg la. Moo tax lii lañ war a bàyyi. What go around comes around nag. Waaw. Loo def nit tey balaa bët di set Yàlla won la ko. Dëgg la. Lii lañ war a bàyyi. Dëgg la. Gis nga bu fekkee ne paa bu lax-lax mu dem am Afrique, mu fekk la foofu noonu, yow ak sa sonn, yaa ngi jaay netetu wala yaa ngi jaay kaani. Mu fekk la fa, mu indi la si snow bi. Wallaay nekkal ko ko. Nekkal ko ko. Noo ko gisee ba pare mu nu mu ñëwee sa kaw, noo ko nangulee, bu demee ba indi la fii Tiger, ngir Yàlla nangul ko ko. Bilaay de. Lu mu bëgg ci yow jox ko ko ba mu jeex. Léegi yow loo koy planal di ko toogal ba yow loo bëgg ci moom nga am ko rek nga daw ba dem bàyyi ko, loolu mooy lan? Mu ngi mel ni dañ ko. Xanaa yow gëmoo Yàlla. Mu ngi mel ni dañ complot moom, dañ complot moom ak ndaw si bi, aawo bi, you know? Góor bi ak aawo bi. Kooku, aawo bi moom, kooku duma sori ci moom, parce que kooku dafa sonna rek moo tax mu nangu lii. Kooku dafa sonna moo tax mu nangu lii. Gis nga, aawo bi su toogoon bu jag ni kon sëy bi du ko doon nangu sax. Man maa xam jigéen yi ni ko dina ko tàccul ne suma jëkkër la, bugguma wujju nii ak nii, waaye moom si condition yi, xam nga, si condition yu mu nekk la. Moo tax lii mu nangu ko. Dëgg la. Saa si Yàlla tey, parce que moom xam na ne jàppale bi, everything bi yëpp si seet bi la nekk. Dëgg la. Léegi loolu moo tax moom muy ekkati téléphone bi di neexal seet bi ba tey. Aha, loolu la de, exactly. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Lii lañ war a bàyyi. Man ne jigéen bi su fekkee ne mu ngi maa déglu, man Prince Modou Canada, man ma ne maa ngi ko wax ne. Mu laa déglu, mu laa déglu, mu laa déglu. Na ko romba ni yekk bu naxari ba pare mu dem sangu ba set. Gis nga xaalisu muy jël di ko yónnee Afrique wala di ko jox góor bu nonsense boobu noonu. Na jël xaalisam boobu noonu dem soppi ni fridge am bi fees. Ndeysaan waay. Lu baax lu mu bugg mu def ko. Waajuram yaa ngi fa, saraxatu yaa ngi Gambia. Tay nga Gambia fu mu nekk ni dafa métti. Waaw, dafa soxor sax. Mu de tamit dafa métti soxor, waaw. Ñu bari ñuy toog amuñ dara. Xaalis booy jël di ko jox góori nonsense, góor bu nga xamante ne amul yërmande, jël xaalis boobu noonu nga yónnee ko Afrique, dimbale néew doole, nga gis, nga xool Yàlla lum lay def. Laa déglu, dëgg la. Yàlla, yow foo koy jëlee, Yàlla daf la koy gën a yokkal. Waaye góori nonsense, góor bu nga xamante ne amuñ benn aim, ba pare ñàkk classe, ba bugg a, tay nga man gis nga dama mer, gis nga yii nii su ma ko def, gis nga man ni, man xaw ma si ban jamono lañ nekk sax, lii lan la, mi ne mu ñinti. Ma ne jamono bi dafa takkarnaase, nit yi dañ jommi, nit yi dañ bugg a lekkante, dañ bugg a lekkante, dañ bugg a lekkante. Man kay, ma lekkante la di, moo tax léegi man ma ragal lekkante, fu nekk ni jamono bi léegi lekkante la. Man kay moom, man dinaa jënd suma poobar de ak kaani, foog ñu lekkante fii de, man kay moom. Waaw, waaw. Mu ngi noonu. Waaw. Kon mooy loolu, maa ngi jaajëfal. Waaw, jërëjëf Modou. Always soo duggee, always soo duggee de, jërëjëf, always soo duggee de toj fii nag. Jërëjëf Modou, dégg nga. Jërëjëf, jërëjëf. Ok. Waaw, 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 dégg la Modou. Waaye léegi tey ma ngi ñëw teg si nag. Modou moo tëj affaire bi nag. Ma ngi ñëw teg si nag. Waaw. Adama, hold, dafa am kuy, somebody is calling. Allo, Tiger. Maaleykum salaam. Waaw, jàmm rek, na nga def? Ok. Ok, ok, pour ma wax, pour nga understand, yaa ngi call direct de, direct call la de. Ma xam nga lu. Ok, thank you, thank you. Ok, yaa ngi si biir. Dama ko bëgg a wax rek, mu yokk a muñ rek. Ok. Mu laa dégg. Mu laa dégg. Bi, sëy daal, su Yàlla demee ba dogal seen diggante. You know, sëy dagan na, tas dagan na. Waaye su tas am sax, a nekk si lu rafet. Ok. Xam nga amoon na nu mu doon nice. Pour jigéen bi jox ko kër lu du dara, it's just a paper at the end of the day. You know, waaye nu mu ko defee moo bon. Waaw. So pour ma wax la generally rek, xam naa maybe it's out of topic, I don't know. Non, non, waxal rek. Waaw, yow sax feeling mi, yow li nga foog, waaw. Yeah, dañu war a bàyyi comme gisante nit si lu gaata ñu sëy. Exactly. Benn xamantewu leen. Waaw. You know, te yu ma dee gis si yu bari, dangaa gis si jigéen ñi bari na ak tam si góor yi, waaye mainly si góor yi. Because dangaa gis tamit, like, nga jógee fii nii nga dem Gambia. Xamuloo jigéen bi. Nit a la boole ak moom rek. Xëy na yaa ngi amoon jànqa, nga ne sa jànqa bi xëy na is not a good person, you know, things like that. Nga dem si ñu jox la nit, comme nit mu ñëw rek ne la, ma ne, kii ku baax la, dafa am yar, xam nga, things like that. Yes, yes. Nga sëy ak moom, te fekk xamuloo ko. Yeah, exactly. Nga asi ko, te dëkka ak nekka nekkul benn. Sorry, let me have a drink. Dëgg la de. Su leen ñëwee ngeen dëkka, te ngeen dee gën a xamante. Si nga gis ne am na lu bari lu nga xam ne xamul lañ ko woon si nekk, because ñun suñ society bi dañ miin soo nekkee ak nit da ngeen di nëbbuwante. Yes. Xëy na man dégg naa ne yaa ngi Europe, things like that. Ma nga nëbba suma jikko bi, because benn maa ngi feel like ne Europe dig ma yóbbu ak yooyu noonu. Góor bi tamit ñëwuloo plain si sa jigéen bi, comme won ko ne fii lan moo fi nekka. You living like a fake life. So xëy na yow loo ko jaay, moom tam loolu la jënd ba pare nëbba boppam. So dangaa gis soo leen ñëwee ngeen dëkka, lu bari daf dee feeñ lu nga xam ne yow du xëy na accept loo ko. Dëgg la. Waaye soo leen jógee ba nga xam ne dëgg la, mënu leen ñoo dem. Seen lifin daal nekkul, like, you're not compatible. It's okay pour ngeen divorce. Waaye si biir divorce boobu noonu, make ko mu nice. Dëgg la. Just make ko mu nice than nga génna, xëy na, xaw ma sax, because understand ma lifin bi nu mu demee, like you explain just a little bit. Waaye comme jax, because yaa ngi wax ne aawo bi tamit dafa call jigéen bi. Xaw ma pour wax ko ne kii sa jëkkër la, xaw ma naka. Waaw, mu ko convince pour mu jox ko kayit, pour mu delluwaat, pour mu dimbale ko, waaw, waaw. Yeah, waaye ndax jigéen bi ak góor buñ forcé am problème, ndax aawo bi calloon na at first? Déedéet. Did she call? Déedéet. Exactly. Déedéet. So gis nga, waroon naa nice because moom mooy mag. Dëgg la, ñun Yàlla dafa def ne comme góor yi da nga am before wife. That's our culture, like, lii lañ fi fekka. Waaye lii moo tax comme aawo, soo nekkee aawo, comme ni mel ni yow yaay bi daal. Noonu laa ko mun a waxee, yeah. Yow dara soo amee problème, yow you should be the first person pour nga call nga defar diggante boobu. Waaye yow nga xaar ba nga xam ne, like, yow sa interest jëkkër moo fa nekka, then nga call, like, loolu lan la mu nuru? Exactly, moom de, loolu complot la, moom loolu la gis nag. Ñii, waaw, dafa ne ñoom ñaar c'est deal, aawo bi ak jëkkër bi daal, dañ ko bëgg a use. Exactly. No, that's it. Dañ ko bëgg a use. Waaye su fekkee ne xaw ma na si UK bi la, I don't know if it's in UK or not. Foofu la, foofu la. UK la. Exactly. Yeah, because fii nii mostly, su fekkee da nga sëy ak comme sa góor bi, comme góor bi mu ngi nekk like a Gambian or xëy na mu nekk EU, mainly like su fekkee ne EU citizen la. 1 year lañ laa jox, then soo ñëwee, then nga doog a am ut sa 5 years bi. Yaa ngi gis? Xaw ma na, xaw ma góor bi EU citizen la. Waaw, moom, déedéet, loolu moo ko dal. Xam nga moom jàngul, góor bi jàngul noonu, Banjul la ko isee. So moom mu ngi hustle 5 years, 5, ndekete moom, léegi la xam ne 1 year leen ma jox, boobu dafa expire boori August. So léegi mu bugg a delluwaat, mu xam ne léegi, hee, lii kay moom 1 year la. So mu bugg a koo nax waat. Li ma wax rek pour si jigéen bi. Su fekkee ne ñoom dañu amoon problème bi nga xam ne, like, problème bi xal naa mag tuuti, she should report first. Because su fekkee ne góor bi njëkkee na ko si authority si, loolu mun na mu bokk si, like, si record yi, because they have to investigate certain things, like little bit, su fekkee ne góor bi am na evidence. Su fekkee góor bi am na evidence that will go against her, dinañ jox góor bi, like, settlement. Te dañ laa jox settlement, loolu moom foo fekkee ne nga amee evidence pour support loolu noonu. Ok. Dinañ ko jox evidence. Waaye comme jigéen bi duñ wax jigéen bi dara. Xanaa unless su fekkee ne, like, daf ko doon abuse si certain way, comme mun nañu wax góor bi pour mu yóbbu janq bi, like, court and all of that. Waaye su fekkee ne loolu yëpp happenut, o janq bi moo am evidence si moom, janq bi na ko njëkkee, because if not, comme janq bi su demee ba war a amaat beneen jëkkër Africa or wherever, pour mu bëgg a isi kooku noonu, dafa nekk problème si moom. Waaw, loolu, ok, dogguma la, loolu la wax, mu ne dafa violence, dafa violence, mu am problème bi, after ba police yi ñëw, mu ne mu génna, mu bugg a yegg, police yi ñëw, police yi ñu ne waa ji bi ne, ñu wax ak janq bi, janq bi mu ne ko ne, jigéen mu ne ko ne, bugguma nekk ak kii, lii la, lii la, lii, police yi ñu ne ko, ok, mu génna. Góor bi mu ne, ñu ne mu génna, mu dem. So léegi la find out ne, man 1 year rek laa am, mu ngi koo call. Kii mu ne ko, déedéet, maa yow, déedéet. Awo tamit di ko call. Waaw. Waaw, góor bi daal, mooy loolu daal. Dafa use. Ñoom daal ñoo, how much, yeah, I don't know if it's used because bëgguma wax affaire yooyu use, because it could be. Ba sëy bi sax moo gaaw first. Ñun, man, I had that experience, like, ka sëy nit ki si saa si sëy ak yooyu noonu, and I know how bad it is, like, I've ever regretted. Xam nga, mooy loolu. But lii daal jàngala si ñun ñëpp, like, soo demee ba war a sëy ak nit ki daal, xamante leen lu bari. Ndax xam nga suñ society bi nu mu mel dafa lifin torop. Because, like, you not allow pour nga xamante góor bu yàgga comme ngeen dëkk ak yooyu noonu. Boobu mooy problème bi, boobu mooy problème bi nag. Exactly, that's the thing. Sakantuma génération bi. Exactly. So, yaa ngi gis ne dangaa dugg si sëy boo xam ne yow xamuloo kooku noonu, like, it's a total stranger because kooku noonu wanut la boppam. Da ngeen nekk di sëy sëy nii rek, waaye soo leen demee ba ngeen dugga, ba ngeen dëkka si kër bi, si nga ñoo doog a xamante jikko, because juddoo leen si benn kër, xamante wu leen. Dëgg la. You know? Dëgg la. So, sister bi daal, it's up to her anyway. It's up to her. Su fekkee ne tam the guy is watching, he could also get his settlement. No, waaye jigéen, xam nga waa ji mi, waaye jigéen bi is watching, jigéen bi kay moom is watching. I don't know, the waa ji amoo ko, waaye jigéen bi is watching, mu ngi déglu, jigéen mu ngi déglu. Loolu la moom, góor bi daal, lu mu waroon a def daal mooy lépp mu nice rek, because su dul dara jigéen bi use na xaalis bu bari, ñun ñëpp xam nañ fii soo fee esi. Waaw, dëgg la de. You know, soo demee ba war a jeexala nit ki, na rafet rek, na ngeen ko waxtaan si njëkk ak taraanga. Xam nga, mënu nañoo dem, dëgg la, mënu nañoo dem, because sëy moom, kenn xamut what happened in the house. Jigéen bi moo génn wax lu ko naxari, moom lañ dégga. You know? So, mooy loolu noonu daal. Yeah, so bala ngay daaneel léegi, sa final lifin bi, loo bëgg a jigéen bi def, mu la déglu, yow sa gis-gis? It's up to her anyway. To be honest, it's up to her what she want to do. Because clearly, góor bi won na ko ne man bëgguma la. That's point blank. Yeah, that's it. Action speak. Yeah, that's it. Waaye su fekkee ne still dafa bëgg a go ahead, dugalal ko kayit, fair enough. Okay, good. Fair enough to her, yeah. Because su fekkee ne daf ko dugalal sax, na ko wan ne yow yaa ko fay, you gonna pay for everything. Okay. Man li ma am rek mooy suma document si la laa jox. And that's all what he needs from her anyway. Dëgg. You know, so it's up to her. Yes. Jërëjëf, mu la déglu, jërëjëf. Jërëjëf, sister. Wonderful contribution. Wonderful, wonderful, wonderful. Léegi, loolu baax na trop pour ñu jàng, góor yi jàng, jigéen yi jàng. Jërëjëf. Jërëjëf waay. Yes, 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 yes. So, comme sister bi ku jógee call ni from UK, moom tam UK la nekk, last caller bi. So, sister bi lu mu wax, dégg la, dama dee wax fii saay bu nekk. Ñun, mbugeel dafa diis, nobel bi dafa diis. Xam nga ñun léegi-léegi, soo tasaa jigéen, man loolu laa lay wax de, suma, dama foog ne three jikko, sa partner three jikko. Soo xamantaa jigéen, ngeen nekk friend, boobu benn jikko la de, first jikko ngay gis. Soo leen fall in love, mu ngi ñëw sa kër, yaa ngi dem këram, mu ñëw sa kër, yaa ngi ñëw sa këram, boobu jikko number two la. Soo yónnee guro, mu ñëw sa kër, o nga yónni bitter kola, yow yaa xam, o Fanta, o Vimto, o cocktail. Man cocktail laay yónni sax, man cocktail laa bëgga. Nga yónni cocktail, fruit cocktail. Ok, su ñëwee sa kër, boobu sa time boobu sa jabar la. Yéen a ngi together 24/7. 24/7. Yéen a ngi together. Boobu mooy jikko number three. Yéen a maa dégg? Ngeen xamante as a friend, jikko number one. Ngeen nekka, ñu bari foofu la ñu starté friend, ñu dem nekka di visit, ma visit la, nga visit ma, boobu jikko number two la. Last jikko, su ma intéressé, ma ne dama la bugga, ma takka la, nga ñëw suma kër, léegi ñu ngi dëkka. This three, one, two, three. Lii three jikko. So, si ngay xamante, soo leen dëkkee ba pare, si ngay xamante, si ngay gis yeneen jikko yi, ñi nga xam ne fooguloo ko sax. Ñuy pop up, ñuy génn rek. Nga toog nga ne ko, diw, yow doo bàyyi lii, ndeke man xawma lii sa jikko la di. Aha, you see? So doo mun a jump rek. Ñu ne la ne dina may jabar, sa jabar mu ngi ne dina may jabar, yow xamuloo kooku. O yow sa bopp nga dem foofu, nga tasaa jigéen one week, takka. Yow xamuloo kooku. This is it. Sister bi lu mu wax. Foog ñu xamante. Waaye ñun suñ time, jigéen su ne dafaa ñëw sa kër mu dëkk foofu, boobu is a taboo. If you don't mind, you are an outcast. Yow dangaa nekk outcast, yow bokkuloo, dañ la, ite maŋ tara kuwolu kono. I keta jiibee ko, ɲiŋ wo koyi daa ki daa. Ndekete kii si fanam la dee fanaan. Da ngay gis, suñ society is like that. Traditional society. It's like that. N ka miŋ fo loŋ, musoo aniŋ kee, nte fee jikoo saba wo le be jee. Nte la miiraroo to. Niŋ i niŋ musoo mu teeroo ti, sunkutoo mu teeroo ti, jikoo kiliŋ, first jikoo i ka wo je le. Then ali ka funti, i niŋ a nekata, i niŋ a nekata, jikoo fulanjaŋo i ka wo je. So jikoo sabanjaŋo, niŋ futuo siita naata teeyaa, i niŋ a be ɲoo kaŋ 24/7, wo time i ka naa jikoo sabanjaŋo je. So i ka kuwo doo je le jaahali, ɲiŋ ye muŋ ne ke tenteŋ. I ye a loŋ ntolu tradition fenkoo be ntolu yaa, sunkutoo niŋ a ka taa kee yaa, ali be nekariŋ, i ka miŋ ne fo, ite ka ke outcast le ti. I ka i jiibee outcast, ite bokkuloo, ite maŋ tara kuwolu kono. Ka a fo ko m baa ko ɲiŋ kee la kee le yaa. This is it. Tradition society, ntolu la, a be teŋ ne. But anyway, diyaamoo be diyaariŋ, fo ŋa ali bula. Konkoolu be ne, bii n te musique o faŋo play la de, bii wo kay. N te musique play la noo, bii wo kay, you have to do something. So, Ala baraka baake, aniŋ minnu be contribute, doolu fanaŋ bi jee minnu ka a share, I appreciate it, moo doolu ka n kumandi le, i ye a fo n ye ko ŋa i la video je dulaalu to, you know. So it's good. So ɲiŋ mu karaŋo le ti, you know. So Ala baraka baake. Thank you very much. M be a fo la bee Ala baraka. Fo next week, inshallah, niŋ Ala manata na fee. M be a fo la bee ko, assalamu alaikum warahmatullah. Niŋ ŋa moo miŋ kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa moo miŋ penku, i ye a miira ŋa i penku le, N si a fo i ye sorry, n maŋ a wuli wo kamma, just n ka ɲoo le fenke doroŋ. Waaw. Foog ma bàyyi leen léegi. So, xam nga wax neexut. Ki nga xam ne, ki foog ne dama la péngu, o dama la jam xeer. Waaw, o ma jël, dama la dóor, dama jël banta dóor. Waaw, ngeen baalal ma, xam nga wax neexut. Ba next week, inshallah, nuyu naa leen yéen, yéen gis naa ne ñi nga, yéen ñi dañ dee share suma programme is very good. Yéen ñi dañ ma dee call, ñi dañ ma dee call, ñu ne ma ne sa programme dafa am fu ma ko gis, suma benn xarit la. So all that, we are learning pour ñu educate, you know, there's a civic education, you know, we have to sensitize pour ñu lifinante, you know, ñu jànga. No man is perfect, so lii la. Sometimes nit foog nga juum, ñun duñ malaayka, ñun nit njaay rek lañ, you know. So, minnu be call ke, aniŋ kotomaa fanaŋ, m be a fanaŋ kontoŋ na. Lamin Dabo, thank you. Bio kay, ŋa ali salute. Ala baraka. Okay then. Bye bye.